א גוט מארגן, דינסטאג פרשת יתרו, יום שנכפל בו כי טוב, ולמספרם רופט מען עס day three. פארוואס זאג איך day three? ווייל ס'איז היינט איז גע sponsored געווארן דורך ידידינו הרבני הנגיד ר' אלי באש. אלי באש איז איינער פון די מתפללים אין אונזער בית מדרש, און א גוטער ידיד מיינער, און ער לערנט זיך נאך אויס אידיש יעצט. ער זאגט מיך דו מוזט מאכן דעם חק אויכעט אויף ענגליש. זאג איך, גיי לערן א גוי ברטנורא, ווייסט וויאזוי זאג איך עס אויף ענגליש? אבער ס'איז נישט אפגעפרעגט, קען זיין מ'וועט עס נאך טון. meanwhile הערט ער נאך אלץ צו די חק, ער זאגט פערציג פראצענט פארשטייט ער, און די לשון קודש'דיגע ווערטער וואס איך זאג, און די איבריגע העט ער זיך אויסלערנען. אבער ער שפירט עס א גרויסע זכות, ווייל ער זעהט און ער הערט וויפיל מענטשן האבן געהאט אזא מין difference אין their lives just by listening to it, און ער הערט בית מדרש שבת מען רעדט פון דעם, און ער הערט פון מענטשן חברים וואס זאגן אים דו קענסט? וואס הייסט? איך פארשטיי נישט, דו הערסט נישט אידיש חק? וואס הייסט דו פארשטייסט נישט קיין אידיש? so ער וויל זיך אדער אויסלערנען אידיש אדער איך זאל עס טון אויף ענגליש, איך מיין ס'איז מיר גרינגער איך זאל אים אויסלערנען אידיש. ווייל איך בין א UTA graduate און ס'קומט איין אריין ingrained אין א UTA graduate אזוי ווי א סאטמאר אינגל רעדט נישט קיין עברית אזוי איז נישטא קיין ענגליש נאר מ'קען זיך אויסלערנען אלעס איז דא צייט און אלעס איז דא פלאץ אבער ער האט געזאגט אז ער וויל זיין אפאר זאכן קודם כל ער האט א website קאמפאני וואס ער מאכט professional websites און ער זאגט אז גענוג געווען מיט די צייטן פון די, אונז האמיר היינט סתם אזא business directory אפן, דאס מען גייט ארויף אויף חק לישראל, חק לר' יואל dot com, זעט מען פשוט אלע צען מוסדות, ער וויל מען זאל קענען, דאס אליינס זאל זיין די מוסד אליינס, מען זאל נישט דארפן קיין פילטער, אפילו מיט א פילטער זאל מען קענען אריינגיין לכתחילה, און פארשטייט זיך אלע אלע מוסדות ווייטער אנגיין, אבער ס'זאל זיין א home base, מיט א געהעריגע, מיט א פאליש, מיט א מקווה, אלעס זאל זיין צוגעשטעלט. so, און זיין קאמפאני הייסט Day Three. so, אלי באש, Day Three איז sponsoring Day Three. און פאר דעם זאג איך שכוח. און אלי באש איז ראשי תיבות א' בית, און א' בית צוזאמען איז דריי. דאס האט שוין געטראפן עפעס א זאך. Day Three. so, שכוח אלי, לחיים טוב און שלום. היינט גייען מיר אריין jump ען דא, היינט איז דא א גרויסן טאג, היינט גייט מען אהיים גיין פרי פון די ישיבה, טוט זיך אן א ווייסע העמד היינט, היינט האבן מיר א חתונה פון איינער פון די תלמידי ישיבתינו הקדושה, ר' יואלי לויפער, מזל טוב, האט חתונה מיט א בנות א בת של קדושים, פון ר' שייעלע'ס אייניקלעך, פון די גראסישע, און ס'איז א גרויסע שמחה פאר אונז, און ברוך השם די גאנצע ישיבה וועט קומען בבגדי השבת און מ'וועט טאנצן ביי די חתונה, ס'וועט זיין א גרויסע שמחה. און אונז האבן געהאט אויכעט דעם יום, דעם גאנצע וואך איז געווען פול מיט ימים טובים דא, אונז האבן געהאט, ארי געווען מוישי'ס תנאים? אויך איינע פון די טעג מיין איך. און נאכדעם אונז האבן געהאט א חמשה עשר בשבט סעודה, ווי אונז האבן פארברענגט דא מיטן עולם, און ס'איז געווען זייער א שיינע צוזאמקום. און וואס נאך האב איך געוואלט שמועסן? נאך אפאר אינטערעסאנטע זאכן. אה, איינער האט מיך נעכטן געזאגט עפעס, און ער זאגט, און נאכדעם זאגט ער מיך, איך גיי עס מארגן הערן, האב איך אים געזאגט יא, אבער איך געדענק שוין נישט וואס ס'איז געווען, so אויב הערסט עס, יא. וואס איז געווען? אפאר זאכן, יעצט דערמאן איך קומט צוריק אפאר זאכן, איך הער אזויפיל איך דארף עס ווען אראפשרייבן יעדע זאך, וואס וואס פאלט מיר איין בשעת ווען איך ווען איך ווען איך הייב אן צו פארלערנען קומט מיר אריין און וואס נישט פאלט אדורך, אבער איינע פון די זאכן וואס האט מיך געזאגט איינער איז ער באקט מצות, האב איך שוין געזאגט דאס? ער באקט מצות, און אויפן וועג און דעמאלט די גאנצע צייט הערט מען דאס אויס, so די מצות ווערט געבאקן מיט אלע תורה מצוות מיט אלע תורה וואס מען הערט און מען לערנט, אנדערע האבן מיך געזאגט אז אפשר וועט מען עס אריינקומען באלד אין מח. שוין, די וואך איז פרשת יתרו, עס איז נאך א מורא'דיגע זאך, איך האב א גאנצע תורה אויף דעם, איך ווייס נישט צו איך זאל זאגן יעצט, היינט, צו זאל איך זאגן בשעת ווען מען גייט עס לערנען, די איינציגסטע פראבלעם איז ווען מען גייט עס לערנען, גייט זיין מיטוואך דאנערשטאג פרייטאג. פרייטאג מיין איך, און וואס געשענט איז אז פרייטאג איז א גרויסע חלק הערט עס נישט אויס פרייטאג ווייל מען יאגט זיך, אבער ס'שטייט דארטן, איך מיין מיר קענען אנהייבן היינט זאגן וועגן דעם, און מ'וועט עס איבערשמועסן דעמאלטס נאכאמאל, און ס'איז נישט קיין סתירה. אז וואס? פרשת יתרו איז אין א way איינע פון די, ס'איז די apex הייסט עס, די highest moment פון די תורה. ס'טייטש ביז אהער ווערט געבויט אנצוקומען צו דעם מאמענט, פון אנהייב, די ערשטע פסוק, די ערשטע ווארט שטייט בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, פון אנהייב אן האט דער אייבערשטער באשאפן די הימל און די ערד. ווייסט וואס דאס מיינט די הימל און די ערד? די ערד, ווער ס'האט אמאל געזען א graphic אמאל, אפשר קען מען עס צוזאמשטעלן, אז ס'דא די planets, so planets זענען סאך סאך גרעסער ווי די ערד, נו קומט מען און מען פליעט ארויס דא די Milky Way, מען פליעט אין די universe, ווילאנג מען קומט אן, א פ נאך א קלענערע, נאך א קלענערע, נאך א קלענערע, ווילאנג מען קומט אן צו די וועלטעלע, און דער וועלטעלע דאס איז ארץ, נישט דאס, ניין די גאנצע זאך איז ארץ, את השמים איז אפילו נישט די אלע planets, את השמים איז נאך העכער, so את השמים ואת הארץ, שמים ignore ט מען פון דא און ווייטער, מען zoom ט אריין צו ארץ, און פון די ארץ, פון די גאנצע Milky Way, פון די גאנצע universe קומט מען אן צו די ערד, נאר ערד דא, ארץ, ארץ, ערד, ערד. מען גייט ארא, ארד, ארד, ארץ, ארץ, ארא, האלט זיך אויף מיט א ארא. קומט אן צו ערד, איז דא billions of creatures, און זיי ווערן באשאפן אין די ערשטע טאג, די צווייטע טאג, אין day three, אין day four, ווילאנג day six ווערט באשאפן דער אדם, דער מענטש. און מען נעמט אלע חיות בהמות עופות און פיש, מען לייגט זיי אונטערן וואסער העכערן הימל, continues, עס שווימט ווייטער, מען zoom ט אריין אין די human, דער human האט קין הבל האלבע טאג געהארגעט, און נאכדעם גייט עס ווייטער און ווייטער און ווייטער, ביז עס קומט מען צו נח, מען שווענקט אפ, בלייבט איבער נח מיט די קינדער מיט די דאס, און נאכדעם הייבט זיך נח האט געהאט דריי קינדער שם חם יפת, חם יפת די אלעס לייגט מען א זייט מען zoom ט אריין שם, שם האט 10 דורות שפעטער א יונגעלע וואס הייסט אברהם, מען zoom ט אריין צו אברהם, אלעס אנדערש, כ'הער, ווער גייט זיין ברודער? ישמעאל? ס'גוט, לייג אים אן א זייט, נישט אז ער ווערט ignored און אז ער לעבט נישט מער אויף די וועלט, אלע לעבן אויף די וועלט, אלעס דרייט זיך ביי דעם בשביל ישראל שנקרא ראשית, אלעס קומט אן צו דעם מקום דארטן, ארום און ארום. וואס האט ער צו טון מיט אים? דאס איז די גאנצע reference, איז וואס האט ער צו טון מיט אים? אבער אים איז דאס אידעלע. און דאס zoom ט מען אריין ווייטער, און פון די אלע, פון אלע אברהם, אברהם האט צוויי קינדער, יצחק האט צוויי קינדער, עשיו, יא, דו וועסט וואקסן א גרויסן פאלק, אבער נישט פון דיך רעדט מען דא. מען zoom ט אריין יעקב, יעקב האט קינדערלעך, 12 קינדער, און מען zoom ט אריין ווייטער, און אלעס אנצוקומען זעט מען די בני ישראל walk ן ארויס פון מצרים, און איינער פון די קינדער לוי האט א אייניקל וואס הייסט משה, דער משה האט מען שוין געמיינט זיכער, פרעגסט א professional דעמאלטס, ער האט שוין נישט ארויס, ער איז שוין נישט צוריק געקומען, ער איז gone, עס איז נישט זיין שולד, עס האט אים שוין נישט בנעבעך, איז אריינגעווארפן אין וואסער, אנגעקומען צום פאלאץ פון קעניג, האט חתונה געהאט מיט א priest 'ס טאכטער, ער וואוינט אין מדין דארטן, דרייט זיך מיט די שאף דארט ביים ברונעם, don't know, ער האט דאך נאך קינדער, אהרן, אהרן איז זיין נאך מרים, ס'וועט דאך זיין, ס'וועט דאך זיין, וועסט דאך זען נחת, געב אויף אויף דעם. פונקט פארקערט, דער משה קומט אן מיט זיין גוי'אישן נאמען משה, וואס דער גוי האט געגעבן פאר אים, און מ'רופט אים נישט אביגדור, מ'רופט אים משה. און דער משה, ער איז די ultimate רבי וואס קומט אן צו דעם מאמענט, און דעם מאמענט איז מתן תורה, אז דער אייבערשטער איז אין מדבר, און זאגט דא אין דעם אין דעם ליידיגן פלאץ, עטס מיינטס אה מ'וועט אנקומען יעצט צו א בכבוד'יגע beautiful פלאץ מיט sceneries און views, ניין, אין א barren פלאץ, דו מיינסט דא איז גארנישט דא? דא גיי איך ענק געבן די תורה, און פון דא און ווייטער איז אלעס נאר translating וואס איז געשען דא. פון דא ווייטער נעקסטע וואך גייט פרשת משפטים, וואס הייסט די בלעכענע הויזן? ווייל פלוצלינג דארף מען פארשטיין וואס איז געשטאנען דא. וואס מיינט עס? אז טאמער איינער גייט קומען מיט א אקס און גייט קומען מיט א קי און גייט קומען מיט דאס, וואס גייט געשען? וואס איז דעמאלטס די הלכה? וואס די אלע זאכן? אלעס איז געזאגט געווארן אין דעם מאמענט. יעצט איז די question איז וואס איז געזאגט געווארן ביי די עשרת הדיברות, ביי די מתן תורה? די 10 ווערטער, אנכי השם, לא יהיה וכו', דעמאלטס וואס איז די אלע אנדערע זאכן? עס איז געזאגט געווארן אלע 613 מצוות, און וואס איז מיט די מנהגים? וואס האט מען גערעדט וועגן? מען האט גערעדט וועגן רעכטס אויף לינקס? מ'האט גערעדט וועגן א גארטל, מ'האט גערעדט עפעס וועגן שמירה מצות versus מאשין מצות, כ'מיין וואס, די תירוץ איז מ'האט אלעס גערעדט, נאר ס'איז געווען א אנדערע מין form פון רעדן, און ס'איז מרומז אין די פרשה ווי מ'זעט, ס'שטייט וכל העם רואים את הקולות, יעדער איינער האט געקענט זען די קולות, אלע שטעלן זיך, וואס הייסט רואים את הקולות, וויאזוי זעט מען קולות? היינטיגע צייטן איינער וואס record אין א סטודיאו זעט, אה, אלע waves האבן, ס'האבן, ס'וועיט, מ'קען זען וויאזוי עס קוקט אויס, but דאס איז נישט געווען דאס. ס'דא אסאך זיסע פשטים וואס מ'הערט פון אלע אלע מפרשים. איך האב געהערט א פשט אמאל פון רבי אהרן לענקרי בשם רבי משה שפירא זכר צדיק לברכה, און איך מיין ס'קומט נאך פון פריערדיגע, אז ס'איז דא צוויי מיני וועגן פון transfer ן information. יא, ס'איז דא א וועג וויאזוי מ'קען הערן, ס'הייסט שמיעה, און דא א וועג וואס הייסט ראיה, מ'קען זען. ביידע געבן איבער information פון מיך צו דיך, די חילוק איז נאר אז הערן דארפסטו נאך געבן space, איינער וואס איז אויפן hotline, ער מוז יעצט געבן, ער קען אויסהערן וואס איך האב צו זאגן און פערטיג. איינער וואס עס זעט, יא, איז אסאך מאל דא וואס למשל, די וואס הערן יעצט די hotline, זאג איך אזוי, איך האלט אין מיין הענט א שטעקן יעצט, וואס די שפיץ איז אונטן, און אויבן איז די קעפל. און די קעפל אויבן איז רויטלעך, און די גאנצע שטעקן איז אזוי געל, און ביים אינמיטן איז דא אזא זילבערנע חלק. ביים שפיץ, די שפיץ איז שווארץ, און ווען איך נעם דעם שטעקן און איך לייג עס צו צו א paper און איך scribble דערויף, ווערט עס שווארץ, און וויבאלד ס'איז אזוי שפיציג, און איך דריי ארויף און אראפ, ארויף און אראפ א certain אופן, קומט אויס אז איך קען מיט דעם מאלן די מין קאטשקע, און די מין קאטשקע, און די מין קאטשקע, און אז זאגסט אלע דריי צוזאמען, שטייט פונקטליך, פארשטייסטו וואס איך האב געוואלט זאגן. למשל איך גיי אזוי, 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 וואס שטייט דא? אמר, געזאגט. Now, די וואס האבן עס געהערט אויף די hotline ביז יעצט האבן נישט געהאט קיין אהנונג ביז איך האב געזאגט אמר פון וואס איך רעד דא. די וואס האבן עס געזען ווייסן שוין פון די ערשטע סעקונדע אז איך רעד פון א pencil, און אלע ווערטער דא איז שוין געווען איבעריגע ווערטער. ס'האט שוין נישט אויסגעפעלט, ווייל די ראי' האט מגלה געווען זאכן וואס די שמיעה האט נישט געקענט מגלה זיין. So די transformation פון information וואס די אויגן געט, איז אין א way א בילד רעדט טויזענט ווערטער. So דו קענסט plain ווייזן, געב א קוק וואס איך האב דא אין מיין הענט. און פון דעמאלטס און ווייטער וואלט שוין יעדער פארשטאנען וואס איך מיין. אבער נאך דא שמיעה, שמיעה האב איך געדארפט מסביר זיין פון וואס איך רעד דא, און איך זאג וועגן plain pencil, ווייסט ער נאר וועגן pencil ווייל ער האט עס אמאל געזען. אבער ווען איך רעד ווען צו א מענטש וואס האט נאך אין זיין לעבן נישט געזען קיין pencil, און איך דארף מסביר זיין וואס מיינט pencil, און איך דארף מסביר זיין וואס דאס מיינט שרייבן, איך דארף מסביר זיין וואס מיינט דאס אות, און אז דער אות מיט דער אות מיט דער אות אלע דריי קומען צוזאם איז עס דא א ווארט, וואס מיינט א ווארט? און אז די ווארט צוזאמען האט א translation, וואס איז די translation? ס'איז דא מיליאן פשטים מיליאן זאכן וואס ער קען זאל רעדן דא. אמר קען זאגן זאגן, אדער אמר קען מיינען אמור, ליבשאפט. און אלעס איז די זעלבע אבער ס'איז אנדערש. ס'איז נאך א פשט, און ס'איז נאך א פשט, און נאך א פשט. און ווי טיפער דו גייסט אריין דערין, אלץ מער קענסטו פארשטיין אין דעם. אבער דו זעסט קלאר אז די ראי' און די שמיעה זענען מיליאן miles אוועק פון די information וויפיל ער געבט איבער איינער פארן צווייטן. יעצט ווען דו קוקסט אן די תורה איז געגעבן געווארן בדיבור אחד נאמרו. די אייבערשטער האט געזאגט איין ווארט, די מענטשן האבן עס נישט געקענט אויסהאלטן ווייל ס'איז געווען אזויפיל information וואס איז נישט געווען פאר א human אויער און א human הארץ צו קענען אפילו דערהייבן. פרחה נשמתם זענען אלע געשטארבן שטייט, און משה האט געזאגט באשעפער גיי עס דורך די פילטער וואס הייסט משה, געב עס פאר מיך, איך וועל עס איבערגעבן פאר זיי אין ווערטער, און איך דארף זיי מסביר זיין וואס מיינט א pencil, א', מ', ר', איך מוז זיי איבערגעבן וואס דאס מיינט, וואס איז די תורה, די תורה איז א וועג וויאזוי קענסטו connect ן צו מיך, אנכי, וואס connect ן צו מיך? אנכי השם! ס'איז דא 613 מיני וועגן וויאזוי דו קענסט connect ן. משה גייט יעצט און ער געבט עס איבער יעצט פאר עם ישראל אויף א אופן וויאזוי מ'זאל עס קענען פארשטיין. און דאס איז דא מיליאן זאכן פשטים. און דאס מיינט צו זאגן אז וואס איז געגעבן געווארן ביי די תורה? נישט נאר די עשרת הדיברות, נאר אלע פירושים אויף דעם, אלע מחלוקת אויף דעם, וואס איז בית שמאי, בית הלל, אלעס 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 אלעס. איי איך פארשטיי עס נישט? ס'איז גארנישט, מוזט עס נישט פארשטיין. פארשטייסט עפעס פונקטליך וויאזוי א pencil ארבעט? כ'האב דיך געזאגט פונקטליך וואס, פארוואס וואלט איך געזאגט דאס ווייל דו ווילסט שטיין plain די אלף מ' ר'. אבער דאס אז די אלף איז איינס און מ' איז 40 און די ר' איז 200, עס איז 241 וואס דאס איז גייט אריין, די אלע זאכן איז שוין, לאז אנדערע פארשטיין, ס'איז דא וואס פארשטייען, און ס'איז דא וואס פארשטייען נישט, און מיט דעם אלעם וועט געשען זאכן. so משה רבינו האט געזאגט, באשעפער געב מיך אלע זאכן, איך וועל עס translate ן פאר די human being, אז זיי זאלן דאס קענען פארשטיין און זיי זאלן טון certain זאכן וואס דורך דעם גייען זיי ווערן נאנט צום אייבערשטן. ווייל זיי, ווייל עס ווייסט מען דאך אז די מלאכים האבן געבעטן תנה הודך על השמים, געב די תורה דא אויפן הימל פאר די מלאכים. פרעגן אלע די קשיא, וואס הייסט מלאכים? מלאכים האבן א טאטע מאמע וועגן זיי מוזן טון כיבוד אב ואם? מלאכים האבן לא תגנוב, לא תנאף, לא תרצח, די אלע זאכן איז פאר human beings באשאפן געווארן. so וואס הייסט געב עס פאר אונז? וואס גייסטו טון מיט דעם? נאר אלא מאי, מען רעדט דאך פון יענץ, געב מיר די connection וואס דו זאגסט אז עם ישראל קען האבן מיט דיך, געב עס פאר אונז. תנה הודך על השמים. און משה זאגט ניין ניין ניין, מען קען עס איבערגעבן פאר די human beings, און מען גייט עס געבן דורך א וועג וואס הייסט תורה, חומש, רש"י, און מפרשים, און נאכדעם משניות, און גמרא, און זוהר, און הלכה, און אלע מיני הלכה, מער אפענע זאכן, זוהר, מער באהאלטענע זאכן, און די מער באהאלטענע זאכן ווערט נתגלה, גייט עס closer און closer און closer צו וואס מ'האט געזען דארטן. ס'טייטש ווען די אידן האבן דעמאלטס געזען כל העם רואים את הקולות, די קולות, דאס וואס אונז רופט מען קול, די כח השמיעה, האבן זיי געקענט זען. דאס וואס שמיעה איז, האבן זיי געזען דורך א ראיה'דיגע וועג. וועגן דעם ביי ביי גילויים זאכן ווען מ'לערנט די גמרא, זאגט מען תא שמע, קום און הער. ווען מ'לערנט שוין זוהר, מ'לערנט שוין מער באהאלטענע זאכן, תא חזי, קום זע. I'm gonna show you something. קוק אן, אה, וועגן דעם ווען מ'לערנט באהאלטענע זאכן, מ'לערנט אסאך מאל חסידישע ספרים, מ'זעט ר' נחמן, ס'דא א פסוק א מעשה פון רות, ויאמר בועז אל רות, גיי נישט ארויס אין די פעלד, גיי ארויס אין יענע פעלד, קומט א גאנצע תורה און זאגט מיר, אה, דאס איז מיין פעלד, כ'ווייס וואס מיינט פעלד, כ'קען דיר זאגן וואס מיינט גיי ארויס, וואס מיינט בועז, וואס מיינט רות, פלוצלינג ווער איך געוואר אז די אלעס איז אין code אנצוקומען צו א ראיה מאמענט. יעצט, ווען ווען imagine דו נעמסט מענטשן וואס האבן נאך קיינמאל אין זייער לעבן נישט געזען גארנישט, זיי ווייסן נישט גארנישט, מען ברענגט זיי צו א וואנט, מען עפנט אויף די אויגן און מען זאגט זיי, וואס זעסטו אין front פון דיך? identify וואס דו זעסט. זיי ווייסן נאר colors. און איינער זאגט, איך שטיי אין front פון א וואנט וואס איז בלוי, בלוי, א בלויע וואנט. לעבן דעם שטייט איינער און זאגט, איך שטיי אין front פון א וואנט, איך זע גאלד. און ער זאגט, האקסט אין קאפ אריין, ס'איז נישט גאלד, ס'איז בלוי. איך זע עס קלאר, ס'איז בלוי. די אנדערע זאגט, ניין, ס'איז גאלד. און אזוי האלט מען זיך ארום בלוי און גאלד. ס'איז דא מענטשן וואס זענען די בלוי, די בלויע מענטשן, און ס'איז דא די גאלד מענטשן, די בית, די בית בלוי און די בית גאלד. די בית בלוי און די בית גאלד. און מ'טענה'ט זיך ארום, מ'טענה'ט זיך ארום, און in between איז דא געציילטע מענטשן וואס זיי ווייסן די secret, אז באמת דער וואנט דא איז סאך העכער ווי דעם, ס'איז נישט נאר א וואנט, ס'איז נישט נאר בלוי, ס'איז נישט נאר גאלד, דא רעדט מען פון א ארון הקודש. זיי זענען אזוי אריינגע zoom ט, ער זעט די סחורה און ער זעט די גאלדענע אותיות, זאת נדבת, אדער כתר תורה. so in a way זעט ער מורא'דיגע זאכן, ער זעט די גאלד, ער זעט די בלוי, but זיי זעען נישט די big picture יעט. so וואס געשענט יעצט איז, ער טענה'ט זיך בלוי צו גאלד, בלוי צו גאלד, און ס'איז א מחלוקה, וויאזוי זאל מען עס טאקע רופן בלוי צו גאלד? זענען געגאנגען צוזאמגעקומען די חכמי פון די וואנט, און זיי האבן געזאגט, מען גייט עס רופן די בלויע וואנט, פארוואס? ווייל בעצם רוב איז בלוי. זאגן די אנדערע, די בני גאלד, זאגן וואס הייסט? למעשה אבער, די וואנט איז נאר בלוי ווייל ס'איז א סחורה, אבער סתם א סחורה איז אזויווי א פירהאנג, דאס איז אויך בלוי, ס'איז א פירהאנג. וויאזוי ווייס איך אז דאס איז גאלד? נאר ווייל ס'האט די אותיות. זאגט okay מ'וועט עס רופן גאלד. זאגן די אנדערע וואס הייסט גאלד? ס'איז דאך א קליינע זאך, רוב איז דאך בלוי. איז, זאגן די אנדערע גאלד איז חשוב'ער. זאגט די אנדערע ס'איז טאקע חשוב'ער, אבער ס'איז נאר א מיעוט. אזוי אהין און צוריק אהין און צוריק, ווילאנג מ'פסק'נט אז מ'גייט עס רופן טאקע די גאלדענע וואנט, ווייל גאלד איז חשוב'ער, און יעצט ווייסט מען נאכנישט וואס דאס איז, און כדי מ'זאל וויסן וואס מיינט חשיבות, גייט מען עס טאקע רופן די גאלדענע וואנט. אבער לעתיד, וואס מיינט לעתיד? לעתיד מיינט צו זאגן, עס קומט א צייט וואס מען זאגט פאר אלע מענטשן דארטן, back ט אויף, back ט אויף, back ט אויף, back ט אויף, מען גייט אין די bigger picture, מען back ט אויף און מען קוקט זיך אן איינער דעם צווייטן, מען גייט, דו ביסט געווען גערעכט, דו ביסט געווען גערעכט, אונז זענען ביידע געווען גערעכט, אלו ואלו דברי אלקים חיים, ס'איז טאקע א וואנט, ס'איז טאקע בלוי, ס'איז טאקע גאלד, איי וויאזוי קען זיין ס'איז גאלד אדער בלוי, ס'איז ביידע. נאר כ'האב עס גערופן גאלד ביז יעצט כדי איך זאל קענען האבן א חשיבות דערין. אבער יעצט אז איך פארשטיי שוין וואס דאס איז, קען איך עס רופן די בלויע וואנט אויכעט. עס האט נאך אלץ א חשיבות, נאך מער ווי פריער, ווייל איך ווייס שוין וואס דאס איז, א ארון הקודש. סאך מער ווי גאלד. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. so, יעצט אין אזא מאמענט, ס'איז נאך סאך און סאך און סאך חשוב'ער, so וואס געשענט יעצט? יעצט ווען יעדער קוקט זיך אן איינער דעם צווייטן, זאגט ער אים, ביסט געווען גערעכט, דו ביסט אויך געווען גערעכט, מען הייבט אן צו זען דברים הפכים, זאכן וואס זענען געווען די opposite איינער מיטן צווייטן, זענען 100% accurate אז ביידע זענען געווען גערעכט און ס'איז נישט געווען קיין שום סתירה. דעמאלטס האט עס אויסגעקוקט ווי א סתירה, but יעצט ווען מ'איז געשטאנען פון דערווייטנס האט מען געזען קלאר אז ביידע זענען געווען 100% אמת און ס'האט געדארפט אזוי זיין, ס'האט נישט געקענט אלעס זיין גאלד, עס האט נישט געקענט אלעס זיין בלוי, ווייל דעמאלטס וואלט מען נישט געקענט זען די difference. נאר דעמאלטס האט מען נישט פארשטאנען ווען ביסט געווען up close האסטו נישט געקענט פארשטיין. so יעצט נאר פון א דערווייטענדיגע פלאץ האסטו געקענט דאס זען, האסטו געקענט פארשטיין דאס. אה, so די מאמענט פלוצלינג זאגט מען פארן צווייטן, איך בין געווען קעגן דיך, אבער עכט, איך בעט דיך איבער. ביסט אויך געווען גערעכט. און די אנדערע זאגט אים, איך בין געווען קעגן דיך און איך בעט דיך איבער. דאס מיינט אזוי. ביי מתן תורה at that moment איז געגעבן געווארן אלעס דעם קלאר, יעדער האט געזען קלאר, וכל העם רואים את הקולות, יעדער האט קלאר געזען אלעס, מען האט עס פארשטאנען, but ס'איז געווען אזוי שווער צו פארשטיין, ווייל ס'איז געווען אזוי אלעס קלאר קלאר, אז פרחה נשמתם. משה זאגט גיי צוריק, מיר גייען גיין baby steps, מען גייט קודם אן אנכי השם לא יהיה לך, לא תרצח לא תגנוב לא תגנוב, וואס מיינט עס, און חזל גייען קומען, און בית שמאי גייט זאגן, ניין מען דארף קודם דאס, בית הלל זאגן ניין מען דארף קודם אזוי, כגרוגרת, כזית, מען דארף אהין אהער, אלעס גייט געשען אזוי אין מחלוקה'דיגע אופן פון close ups. וואס איז אבער געשען דארטן ביי די מתן תורה, האט מען באקומען א glimpse פון די future, וויאזוי? ס'שטייט אז אלע נשמות זענען צוריק געפלויגן אפאר הונדערט אמות, שטייט וירא העם וינועו ויעמדו מרחוק, זיי זענען געשטאנען פון דערווייטנס, זיי האבן אלעס געזען, ס'איז געווען קלאר צו פארשטיין אלעס, once זיי האבן אלעס געזען פארשטאנענדיג, wow! האט מען געזאגט נאטשופט, נשמה ארויס, צוריק יעצט, יעצט, וואס הייסט, גאלד בלו, גאלד בלו, ס'גוט, ס'גוט, marinate מיט דעם אפאר טויזנט יאר, גאלד בלו, גאלד בלו, די טענה דאס, אבער געדענק איין זאך, די code word איז אלו ואלו דברי אלקים חיים, אה איך פארשטיי נישט, מוזט נישט פארשטיין, כ'האב אסאך קשיות, תיקו, וואס מיינט תיקו? so תיקו, וואס מיינט תיקו? תשבי תרתי כשבוע, דאס איז די ראשי תיבות, די גימטריא, די ראשי תיבות פון דעם. so ווען איינער פרעגט וואס טייטש שמות? שנים מקרא ואחד תרגום. שמות טייטש די נעמען, אבער שמות האט א deeper secret וואס עס זאגט אז שנים מקרא ואחד תרגום איז ראשי תיבות. וואס מיינט שובבים? שמות וירא בא בשלח. דאס איז די ראשי תיבות. די זעלבע זאך מיט תיקו. תיקו מיינט let it stay with you. ס'איז okay, sit with it. לאז עס זיצן. אה, איך האב דאך א מורא'דיגע קשיא. כ'הער. און, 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 ס'גייט קומען איין טאג וואס עס גייען מיר אלע ארויס back ן, און דעמאלטס גייט זיין תשבי יתרץ קושיות ובעיות. תשבי, אליהו התשבי, אליהו הנביא, אליהו הגלעדי, גייט קומען און גייט מתרץ זיין אלע קושיות ובעיות. so וויאזוי גייט עס צוגיין? ווען משיח גייט אנקומען גייט זאגן כמורי ורבותי, מ'האט שוין געווארט אויף דעם אפאר טויזנט יאר, זעצט ענק אראפ, מען גייט פארלערנען יעצט אלע קשיות און בעיות וואס מ'האט געהאט, און עטס וועט finally וויסן. דאס וואס שטייט דארט אין מסכת כתובות, צו ס'איז געווען אזוי ווי א הארטע ברויט צו א ווייכע ברויט, guess what? אה? אה? א הארטע ברויט! yay! אויף דעם האב איך געווארט 2000 יאר. נאר דאס איז נאר די ט, ס'איז נאר די קשיות ובעיות מיינט צו זאגן, so כ'האב אזויפיל questions, קשיות questions. כ'האב אזויפיל קשיות וואס איך האב, וואס איך פארשטיי נישט, דברים הפכים, ס'איז אזוי ווי, ס'איז א, וויאזוי קען זיין, דאס איז גאלד צו דאס איז בלוי, צו דאס איז בלוי צו דאס איז גאלד. תשבי יתרץ קושיות ובעיות מיינט צו זאגן, ווען דו back סט ארויס דארף איך נאך ענטפערן פאר דיך פארוואס דאס איז גאלד און דאס איז בלוי? דו זעסט אליינס די תירוץ. תשבי מיינט צו זאגן, דער תשבי-יעריג מאמענט גייט פארענטפערן אלע קשיות ובעיות. ס'גייט זיין א תשבי-יעריג era ווען אלעס גייט זיין פום! די קשיא איז א בויער, ס'איז קלאר, ס'איז גאלד, ס'איז בלוי, ס'איז אמת, ס'איז דאס, ס'איז בית שמאי גערעכט, בית הלל גערעכט, יעצט קען איך שוין זאגן ווי בית שמאי אויכעט. און דעם ווען משיח וועט קומען גייט מען אננעמען ווי בית שמאי. וואס הייסט? מ'גייט אלעס טוישן? די מנורות גייען זיך טוישן? מ'גייט אלעס פארשטיין קלאר אז ס'מאכט sense סיי דאס און סיי דאס. דאס איז א פענסיל הייסט. אהא, וואס זאגסטו נישט? פון א שטעקן האט מען גערעדט, ארויף אראפ, רויט, כ'האב נישט געוואוסט וואס דאס מיינט. יעצט זאגסטו מיר, אה. so אלע מפרשים אלע מחלוקת'ן גייט זיין אזוי קלאר מיט פארשטיין וועגן דעם וואס שטייט עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים, די צדיקים וועלן זיך מוחל זיין איינער דעם צווייטן, מען וועט זיך איבערבעטן זאגן. דו האסט געהאלטן אזוי מיט דעם שיטה הקדושה אזוי, און דו האסט געהאלטן מיט דעם שיטה הקדושה אזוי, און און אלעס איז געווען גערעכט, דו ביסט געווען גערעכט, דו ביסט געווען, איי דעמאלטס, דעמאלטס איז געווען גערעכט, דו האסט געדארפט האלטן ס'איז גאלד און דו האסט געהאלטן ס'איז blue, ווייל די מאמענט דו וואלסט אויפגעגעבן און געזאגט ס'איז נישט גאלד איך לאמיר זאגן ס'איז blue, דו וואס וואלסטו געטון, וואלסט עס אלעס אויסגעמעקט, ס'איז געווען גאלד, ס'איז געווען blue, מ'האט עס גערופן אזוי ווייל אזוי האט מען געדארפט אין די מח פארשטיין דאס, אבער ווען מען back ט ארויס ויעמדו מרחוק, ווען ס'וועט קומען די גאולה העתידה, שטייט כימי צאתך ממצרים אראה נפלאות, אזוי ווי מ'איז ארויס פון מצרים אזוי וועט מען זען וואונדער ווען משיח וועט קומען, און נאך מער. so suddenly גייט מען פארשטיין די 2000 יאר, מ'האט שוין אסאך מער history יעצט צו קענען פארשטיין. נאר אויף א גרעסערע פארנעם, אפילו די גלות מצרים, די גאולה, אלעס האט מען פארשטיין מיט אזא clarity דורך די תשבי-ערק moment, מען גייט אלעס אזוי קלאר פארשטיין, אז אונז וועלן שטיין פון דערווייטנס, און אונז וועלן זיך אנהייבן צו, ס'שטייט אז די כ"ד ספרי הקודש איז דא הייליגע ספרים, יא, תורה נביאים כתובים, נאכדעם גייט זיין א נייע ספר. וועלכע נייע ספר? די נייע ספר איז דארט ווי עס ווערט באשריבן אונזער מעשה, אונזער story. יעדער האט זיך זיין אייגענע story וואס ער פארשטייט נישט. פארוואס האב איך געדארפט אזוי דורכגיין? פארוואס האב איך געווארט אויף דעם און דעם? וועט מען זאגן, דאס איז נאר געווען בשלישי, קוק ביי רביעי, מען וועט אנהויבן צו ליינען, ויאמר יואל הלא למה ויגש שם ויחן שם ויסע משם ויחנו ויסע משם, אלע trips מ'איז דורכגעגאנגען, אלע journeys מ'איז דורכגעגאנגען, גייט מען ליינען, מען וועט אנהויבן צו קוקן, מען וועט אנהויבן צוריק צו קוקן, מיר גייען אז איך מלא שחוק פיני שוין איינער צו מיך צו לאכן אזוי אוי, נעבעך דא האב איך מיך געזארגט, נעבעך דא האב איך געוויינט, נעבעך דא האב איך געמיינט מיין וועלט איז over, גארנישט over, ס'איז נאך בשני, און קוק עס אן, גייט פאר ווייטער. יעדער האט זיך אן זיין פסוק, ווען מ'האט אן צוריקצוקוקן, און מ'וועט עס אזוי קלאר פארשטיין, ס'זאל זיין א ויעמדו מרחוק moment. און וועגן דעם זעסטו טאקע אין די גאנצע תורה, וואו ס'איז דא א פלאץ וואס איז אבער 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 אבער, איך פארשטיי נישט, זעסטו אבער, ס'איז דא א ויעמדו מרחוק moment דארטן. ביי אברהם אבינו, ער בעט דעם אייבערשטער, וואס וועט זיין, איך האב נישט קיין קינדער, און דער אייבערשטער זאגט, איך וועל דיך געבן, דו וועסט נאך האבן א גרויסע פאלק, און ביי יצחק, מען לאכט, יא, עס קען נישט זיין, זיי זענען שוין אלט, און ס'איז געשענט א baby, און די baby ווערט עלטער, און guess what? שעכט אים יעצט. how? וואס סיי נישט, וואס גייט דא פאר? גאלד, blue, וואס איז? יא האבן קינדער, נישט האבן קינדער, ער גייט יא האבן, ער גייט יא אויפשטעלן, גייט נישט אויפשטעלן? טראג אים שעכט אים, קאך נאך אויס א נאר, ער גייט ארויף מיט די קינד, און יצחק פרעגט ווי גייען מיר אונז טאטי? אה מען גייט שעכטן, אבער פרעג נישט קיין קשיות, שטייט ויחד שם יחדיו ויעמדו מרחוק, ס'איז ויעמדו מרחוק, וירא את המקום מרחוק, וואס גייט מיך אן וואס זיי האבן געזען פון דערווייטנס, ווי נאך זעסטו די זאך? זיי האבן גע walk ט, זיי האבן געזען די פלאץ, וועלכע פלאץ? זיי האבן געזען פון דערווייטנס, וירא את המקום, ס'איז מרחוק. אה, זיי האבן געהאט דעם מאמענט, זאגט רשי ויחד שניהם יחדיו, מיט די זעלבע הארץ פאר און נאכדעם, דאס איז געווען קלאר פאר זיי, it was clear to them that there's nothing bad in here, ס'איז אלעס דא עפעס א העכערע פלאץ דא וואס אונז פארשטייען מיר נאכנישט, און די זעלבע זאך ווייטער ביי יוסף, ער גייט, מ'גייט פארקויפן, מ'גייט דאס, ויעמדו מרחוק, און נאכדעם נאר נאך און נאך פלעצער ווי ס'שטייט, ווי ס'זעט שטייט ויעמדו מרחוק, זאלסט אריינקוקן דארט וועסטו זען אז ס'איז געווען א מאמענט ווי איך פארשטיי נישט, פארשטיי נישט, פארשטיי נישט, ס'איז א ויעמדו מרחוק מאמענט, אונז דארף מיר יעצט שטיין פון דערווייטנס עס עס פארשטיין, און נישט, accept it און עס שוין זען, תיקו. תשבי תרץ קושיות ובעיות. so ביי מתן תורה איז מען געוואר געווארן די secret, און דא זאגט ער אים ואתה תחזה, דו שוין זען. וועגן דעם שטייט ווען משיח וועט קומען גייט אלעס זיין א vision, מער א א די אויגן נעמען איבער דעמאלטס. ביז יעצט איז געווען תא שמע, פון דא און ווייטער איז תא חזי. ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים. דעמאלטס גייט מען שוין אלעס קלאר זען. ועינינו תראינה מלכותך, אונזערע אויגן גייען זען דיין דיין דאס. ס'וועט זיין א תא חזי מאמענט. right? און אויב זעט מען אלע, און איינמאל דו הייבסט אן צו זען דאס, זעסטו ווי ער נוצט די language ראי' צו זען ווען איך וויל זאלסט פארשטיין מער. I haven't מצוות קרבן ראי'. לראות ולהראות. יא זען. שויו. שויו מיינט צו זאגן ס'איז beyond understanding פון מיט ווערטער. וואס דארף מען זאגן there's no words, there's no words. ס'איז נישטא קיין words. ס'דארף נישט קיין words. וואס איז דאס? ווער ס'זעט עס ווייסט קלאר וואס איך ווייז יעצט. ווער ס'הערט עס יעצט, רבותי איך האלט א pencil אין מיין הענט. but ביז יעצט ווען עס נישט געהערט וואס איך described, האט עס נישט געוואוסט וואס מיינט אפילו וואס הייסט pencil. but ווען described א רויטע, א געלע, א ווייסע, א שווארצע, די אלע זאכן. so די תורה איז אזוי טיף און אזוי שטארק און אזוי ברייט און אזוי אז ס'איז קלאר יעדע זאך וואס איז נאר א מחלוקה אקעגן די צווייטן, אלעס איז דברי אלקים חיים. אז דו פארשטייסט נישט, ס'איז okay, מוזט נאכנישט פארשטיין. But ס'גייט קומען that moment ווען אונז גיימער back ן ארויס, אונז גיימער פארשטיין אלע שוועריקייטן וואס זעמער דורכגעגאנגען, אלע קושיות, אלע איבעיות, אלע questions וואס מ'האט געהאט, וויאזוי הרג'סטו 6 מיליאן אידן? ביסט עם הנבחר? אתה בחרתנו מכל העמים? כ'האב אזויפיל questions. צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. כ'האב מיליאן questions. יא דא בחירה, נישט דא בחירה. כ'האב אזויפיל questions. האסט questions? ווארט נאר צו, ווארט נאר צו. און at that moment גייט מען זאגן, אה! wow! אז ימלא שחוק פינו, ולשוננו רינה. צו מיר דאנקען דעם אייבערשטן פאר אלע זאכן וואס האט אויסגעקוקט שלעכט. שטייט ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. So פרעגט די גמרא, ביום ההוא? נאר דעמאלטס איז השם אחד און היינט חלילה וחס איז דא צוויי חלילה? דאס הייסט ביום ההוא וועט זיין השם אחד ושמו אחד? נאר האידנא זאגט די גמרא, היינטיגע צייטן ווען עפעס איז גוט, זאגט מען הטוב והמיטיב, חלילה וחס עפעס שלעכט זאגט מען ברוך דיין האמת, ווייל ס'איז געווארן צוטיילט אין גוט און שלעכט, דאס איז גוט און דאס איז שלעכט. But דעמאלטס ביום ההוא גייט זיין השם אחד ושמו אחד, אלעס וועט זיין הטוב והמיטיב, because מ'וועט זען אלעס גוטס, מ'גייט זאגן wow יעצט כאפ איך, יעצט פארשטיי איך אז דאס, so טאמער איינער וואס האט שוין דעמאלטס פארדעם געוואוסט און געזאגט, דו ווייסט אפילו אין די darkness האב איך אויך פארשטאנען אז עפעס העכער איז דא, איך האב נאכנישט געוואוסט וואס דאס איז, יעצט ווייס איך אז וואס איך האב געוואוסט איז געווען אמת. און מיט דעם גייען מיר צו אנהייבן די חומש היינט, צו זען וואס יתרו האט געזאגט. יתרו האט שוין אוועקגעווארפן די די עבודה זרה נאך פארדעם. ער האט שוין מקבל געווען אין א way די אייבערשטער נאך פארדעם, אזוי ווי עס שטייט אין די פסוקים פון פארדעם. But יעצט, נאכדעם וואס ער האט געזען די אלע ניסים וואס איז פארגעקומען דא, הייבט ער אן אזוי, יתרו י"ח, פסוק י"א, עתה ידעתי, יעצט ווייס איך שוין. זאגט רש"י, וואס הייסט יעצט ווייס איך שוין? מכיר הייתי לשעבר, איך האב שוין געוואוסט פארדעם, איך האב שוין געקענט, but יעצט ווייס איך קלאר. Now I see it clearly. יעצט בין איך שוין, איך בין אנגעקומען צו דעם מאמענט, איך האב געזען וואס מתן תורה, לויט לויט געוויסע פשטים איז da האלט מען שוין נאך מתן תורה דא. איז עתה ידעתי, יעצט ווייס איך, כי גדול ה' מכל האלהים, אז דער אייבערשטער איז גרעסער פון אלע אפגעטער. די אלע אפגעטער, יעדער האט זיך זיינע magic tricks און זיינע זאכן, מען גייט אהין מען גייט אהער, אבער nothing comes close צו וואס עכט וואס דער אייבערשטער איז, וואס דער אייבערשטער קען באווייזן, יעדע זאך פירט ער און אלעס וואס ער פירט איז מיט א חשבון, און מען זעט עס קלאר שפעטער, כי בדבר אשר זדו עליהם, ווייל אלעס וואס זיי האבן געטון שלעכטס פאר זיי, וואס די מצרים האבן געטון שלעכטס פאר די אידן, מיט דעם האבן זיי געכאפט מכות, מיט דעם שטעקן וואס זיי האבן באשאפן, האבן זיי באשאפן, האבן זיי געכאפט, מיט דעם בוים וואס זיי האבן באשאפן אויפצוהענגען יענעם, האט מען געהאנגען זיי. So, אנ ידענא, יעצט זע איך, יעצט ווייס איך, הרי רב השם, דער אייבערשטער איז גרויס, ולית אללה בר מיניה, ס'איז נישט דא קיין גאט, בר מיניה, אין עוד מלבדו, הרי בפתגמא דחשיבי מצראי למידן ארץ ישראל, ביה דנינן, מיט דעם האט ער דן געוועזן, מיט דעם זיי האבן געמיינט זיי גייען טשעפען, טשעפען וואס? פאו! ס'איז צוריק אויף דיך. זאגט די פסוק ווייטער ויקח יתרו חותן משה, יתרו האט גענומען, פרעגן די מפרשים ווי האסטו גענומען, ווי נעמט מען, מ'געגאנגען צו א butcher, ווי איז ער געגאנגען אויפ pick ן, יא, ער איז געגאנגען ער האט געקויפט, ויקח איז קיחה, געקויפט, ער האט געקויפט פון די אידן דארטן עולה, שעפעלעך צו מאכן א עולה, און זבחים, און צו ברענגען קרבנות, זבחים וואס איז געווען שלמים, די אלע קומען צום אייבערשטן, און ער איז אנגעקומען צו אזא מאמענט, אזא realization, ער זאגט, איך וויל ברענגען א קרבן, איך וויל דאנקען דעם אייבערשטן, און ער האט געברענגט די קרבן ויבא אהרן, און אהרן איז געקומען, וכל זקני ישראל, און אלע זקני ישראל זענען געקומען, לאכול לחם, צו עסן ברויט, צו מיטעסן מיט דעם ברויט, מיט דעם party וואס איז געווען די welcoming קבלת פנים, עם חותן משה מיט די שווער, מיט משה, מיט די שווער, מיט די שווער פון משה, לפני האלקים. So פרעגט זיך א קשיא, רש"י פרעגט, ומשה היכן הלך? ווי איז משה געווען? ער זאגט א גאנצע, ער זאגט אהרן, די זקני ישראל, אלע זענען געקומען עסן, און ווי, משה איז missing in action? זאגט רש"י, ניין, ולא הוא שיצא לקראתו וגרם לו את כל הכבוד. ער איז דאך ארויסגעגאנגען אים ברענגען די גאנצע כבוד, ווי איז ער געווען? אלא שהיה עומד ומשמש לפניהם. כ'געדענק איך בין אמאל געגאנגען צו פשעווארסק, ווען רבי יענקל האט נאך געלעבט, און כ'קום אן צו רבי יענקעלע דארטן, האט מען מיך געזאגט אז ס'איז דא א איד א צדיק וואס מ'דארף נעמען א ברכה פון אים, ער איז די איידעם פון די רבי, ער הייסט ר' משה אהרן רייך. מ'דארף געבן א ברכה, איז א איד א צדיק. שוין, איך קום אן דארטן, פרעג איך פון איינעם, רבי יענקעלע איז שוין געווען דעמאלטס נישט געזונט, ער איז געווען דעמאלטס זייער זייער שוואך און אלט, איך בין אריין צו רבי יענקעלע אויכעט, אבער צו וועם קען איך רעדן, צו וועם קען, האט מען געזאגט, מ'גייט, שוין, איך זוך ארום דארטן, קומט ער, קום איך אן דארטן, זע איך א איד זאגט מיר, שוין געגעסן עפעס היינט? און זאג איך אים, איך האב נאכנישט געדאווענט, איך האב דיך נישט געפרעגט וועגן דאווענען, האסט שוין געגעסן היינט? איך בין אנגעקומען מיט א פלא, מיט א לאנגע א לאנגע trip דעמאלטס, קודם קום עס אביסל, און ער מאכט מיך אייער שפייז, און ער איז אין די kitchen, און ער איז busy אהין אהער, און ער ברענגט פאר אנדערע מענטשן עסן און טרינקען, און און נאכדעם פרעג איך איינעם, ווער ווער איז דאס? דאס איז משה אהרן רייך. משה אהרן רייך, ער, ער? איך האב געוואלט נעמען א ברכה פון אים. יא יא, האסט באקומען א ברכה פון אים. ער האט דיך געגעבן אייער שפייז, דאס איז א ברכה. און ער האט געמאכט עסן פארן עולם, ער האט געגעבן צו טרינקען פארן עולם. איך האב דעמאלטס געזען אז דער צדיק איז נישט דער וואס זיצט נאר אויבן אן און מען ברענגט אים און באדינט אים. דער צדיק איז דער וואס קען באדינען אנדערע. אזוי ווי די מעשה מיין מיין זיידע איז אנגעקומען קיין מיין זיידע ר' מרדכי אריה מאשקאוויטש, זיין יארצייט איז מארגן, so מיר רעדן וועגן דעם מארגן א עקסטערע שמועס, ער איז ער איז אנגעקומען קיין קערעסטיר צו ר' שייעלע, אינמיטן די נאכט נאך א לאנגע trip אויפן train, ער קומט אן, שטייט א איד דארט און ער זאגט אים, ווילסט ווילסט עפעס עסן, ווילסט עפעס טרינקען, קום איך וועל דיך מאכן עפעס עסן. און זיי טראכטן, א וואוילער איד ער שטייט דא און ער און ער געט ער געט עסן פארן עולם, that's very nice, אזוי שפעט ביינאכט, יא יא לייג דיך אראפ שלאפן, שלאפן דא, לייג דיך שלאפן דא, דא, איך האב א בעט פאר דיר, לייג שלאפן דא. האט זיך אראפגעלייגט אביסל דרימלען און ער וועקט זיך אויף און ער קומט ער גייט דאווענען, ער קומט צום דאווענען זעט ער דארטן אז די עולם גייט נעמען ברכות פון די איד וואס האט אים געגעבן צו עסן, ווער איז דאס? דאס איז ר' שייעלע. ר' שייעלע? יא, ער איז געווען busy צו געבן עסן, צו טראגן, געבן אים שלאפן, שלאף דא, איך מאך שוין זארגן, don't worry, גיי לייג דיך אראפ. דאס איז געווען אמת, עכטע צדיקים איז וואס ווייסן וואס צו טון, איך געדענק מיין פעטער האט אמאל געטראפן די סטוטשינער רבי, זאל זיין געזונט, די היינטיגע סטוטשינער רבי, ר' לעזער, און ער טרעפט אים אונטער א קאר, jacked up א קאר, און ער fix ט איינעמס tire. זאגט ער אים, רבי, וואס איז דאס? דאס דארפן די גבאים לאזן טון. דאס דאס פאסט נישט פאר א רעבן. האט דער סטוטשינער רבי אזוי אונטער די קאר ארויסגעשריגן, ס'איז א טעות וואס די וועלט האט. די וועלט מיינט אז א רבי דארף א גבאי זאל אים באדינען. וואס די וועלט כאפט נישט איז אז די רבי דארף זיין די גבאי פאר כלל ישראל. די רבי איז די גבאי פאר כלל ישראל, אזוי ווי מיר זעהן דא. ער, משה, היה עומד ומשמש לפניהם, ער האט געברענגט און געטראגן, ער איז געווען waiter יעצט. משה איז געווען די waiter. ער האט געוואוסט וויאזוי צו deal ן מיט צאן, מיט בקר, ער איז דאך געווען א פאסטוך, ער האט געוואוסט. ער איז געווען busy דא צו העלפן, א פאסטוך מיינט א רועה, איינער וואס גיבט צו איינעם צו שפייזן, צו עסן. ער איז געווען א געבער, ער איז געווען א געבער. און אזוי איז דא נאך און נאך מעשה, איך געדענק ווען איך בין געקומען אין ישיבה ביי רבי יוקם שלעזינגער זאל זיין געזונט און שטארק, אריכות ימים ושנים, און איך בין געווען די ערשטע טאג אין ישיבה אויכעט, קומט צו א אינגערמאן מיט צופלאטשקעטע פאות, זאג נאר, האסט שוין א קאווע שוין געהאט? און ער מאכט מיך א coffee, און ער פרעגט מיך צו איך דארף א סיגערעט, okay, ס'איז א זיסע משגיח דארט אין ישיבה, איך ווייס נישט צו ער איז משגיח, צו ער דרייעט זיך סתם דארטן, און אזוי ווייטער, און איך זע וויאזוי ער רעדט מיט דעם און יענעם, יעדער ברענגט ער און טראגט אים און שלעפט אים ארויף, ער איז ווי א buddy מיט יעדן איינעם, okay, כ'האב הנאה אז ס'איז דא אזא מין character דא אין די ישיבה. נאכדעם זאגט מיר דער ראש ישיבה פון ישיבה קטנה גייט געבן א פתיחה. שוין, כ'לויף ארויף צו די פתיחה, כ'וויל זיין אין צייטנס, כ'זעץ מיך אראפ, און כ'זע דער אינגערמאן קומט ארויף און ער הייבט אן צו רעדן, איך טראכט אז ער גייט מסתמא introduce ן דער ראש ישיבה יעצט. און זאגט מיר ניין, ער איז דער ראש ישיבה. און איך גיי, יא? ער האט געמאכט coffee, יא ער! און ס'האט מיך אנגעפילט מיין הארץ מיט ווארעמקייט, דאס מיינט צו זאגן, יא, איך בין דער ראש ישיבה, איך גיי דיך אויסלערנען תורה, but איך גיי אויסלערנען נאך זאכן, און ס'איז נאך אסאך מאל ווערד מער ווי די academics וואס איך גיי דיך אויסלערנען. איך גיי דיך אויסלערנען וויאזוי צו זיין א איד, וויאזוי צו העלפן א צווייטן. דאס איז וואס די תורה זאגט מיך. וואס די תורה לערנט מיך אויס, נישט נאר די טעקסט אז דאס מיינט אזוי און אזוי. וואס זאגט מיר די תורה, וואס איז די נשמה פון די תורה? און דאס איז געווען משה. משה איז געקומען זאגן, געוויזן פאר יעדן איינעם, איך וועל ענק ווייזן וואס עס איז. ווילסט וויסן וואס מיינט תורה, קבלת התורה? קענען געבן פאר א צווייטן צו עסן. אזוי ווי די הייליגע פאסיצענער האט געזאגט, די גרעסטע זאך אויף דער וועלט איז צו טון איינעם אנדערשן א טובה. דו טוסט א טובה פאר יענעם, דאס איז די גאנצע זאך, כזה אלעס ואהבת לרעך כמוך ואידך זה הכלל, ואידך זיל גמור, אידך פירוש, איבריג איז א פירוש, און קענסט זיך לערנען דערויף, אלעס איז נאר מפרשים, אלעס איז commentaries נאכדעם. יעצט קומען מיר אן צו מתן תורה אפן, יא? okay, לאמיר גיין ווייטער. לפני משה לפני אלוקים, וקרב יתרו חמי למשה. און מ'האט נענטער געברענגט דעם יתרו, דער שווער פון משה, אלוואן ונכסת קדשין קדשים קדם השם, ועשו אהרן וכל שבע ישראל, למיכל לחמו עם חמי למשה צו עסן ברויט מיט שווער פון משה, קדם השם פארן אייבערשטן. זאגט דער פסוק ווייטער ויהי ממחרת, ס'איז געווען דעם מארגנדיגע טאג, דאס געדענק איך אמאל געהערט פון רבי שמואל ווידער זכרונו לברכה, איז געווען אין סאטמאר איז ער געווען איינער פון די גרויסע ווארט זאגערס, ער האט מיך אויסגעלערנט א מורא'דיגע זאך, ס'דא מענטשן וואס גייען דורך אמאל עפעס א א scandal אדער עפעס, און ס'איז שווער ער מיינט זיין לעבן איז over, און איך האב שוין אסאך אידן מחזק געווען מיט דעם, מענטשן וואס דורך א געפערליכע scandal, זיי געמיינט די וועלט איז over, אוי וויי די גאנצע אינטערנעט איז busy מיט דעם, יעדער, ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט ויהי ממחרת, מארגן איז א נייע טאג, ס'איז דא נייע זאכן קומען ארויף, מען פארגעסט שוין, ווען די לעצטע מאל דו געדענקסט עפעס א זאך וואס איז געווען, יא עפעס, ויהי ממחרת ס'איז דא אייביג א נייע טאג, ס'איז געווען א נייע טאג, ס'איז געווען א נעקסטן טאג, און ס'איז צוריק צו ביזנעס, וישב משה, משה האט זיך געזעצט לשפוט את העם, צו סאטשע משפט'ן, מענטשן האבן געהאט דין תורות, מענטשן האבן געהאט questions, מענטשן האבן געהאט. ס'איז דאך געווען אזויפיל questions, היינט איז די צייט נישט דא ספרים אריינצוקוקן, ס'איז שוין דא אזויפיל זאכן, איך בין אמאל געווען אין מעזשביזש אויף שבת, אונז האבן געהאט א הערליכע שבת, מיין טאטע מיט די גאנצע 100 אידן האבן געזיצן דארט, א קבלת שבת, א הודו להשם כי טוב, ס'איז געווען אזא ווארעמע דאווענען, און פארן דאווענען האט יעדער אריינגעקוקט צווישן ספרים, נעמט אריינקוקן אין דגל, ער אין דגל, ער אין תולדות, ער אין באר מים חיים, ער אין אלימלך, יעדער האט אריינגעקוקט, ס'איז געווען אזא מין vibe, מ'האט געפילט וויאזוי מ'זיצט אין בית מדרש פון בעל שם הקדוש, האב איך געזאגט אהיים, אויפן וועג אהיים צו מיין טאטע זאג איך, אז ס'איז געווען אזוי ווי ביי בעל שם טוב'ס צייטן, אזוי מיין איך, איך האב געפילט אזוי ווי דער בעל שם טוב איז געווען דא, די איינציגסטע חילוק איז וואס בעל שם טוב'ס האבן נישט געהאט, איז געווען איין זאך, אז אונז האבן געהאט חסידישע ספרים, זיי האבן נישט געהאט חסידישע ספרים. זאגט מיין טאטע, זיי האבן געהאט די ספרים, די מענטשן אליינס, די ספרים אליינס האבן געלעבט דארטן. די תלמידי בעל שם זענען געווען דארטן. דאס זענען געווען די energy אליינס. so, דא איז נאך נישט געווען די ספרים, די משה אליינס איז געווען דארטן. so יעדער געוואלט הערן מפי, מ'האט געוואלט הערן די תורה פון דעם רבי'ן אליינס. רבי זאג מיך, נישט, מ'זאגט נאך ס'איז דא א, דאכט זיך מיר ס'איז דא עפעס א, ס'איז דא א די אור החיים הקדוש וואס זאגט נאך פון די, משה, זאג מיך עס קלאר, ער זאגט מיך עס דירעקט, ס'איז דא דא. וישב משה לשפוט את העם, ויעמד העם, די גאנצע עולם איז געשטאנען דארטן, ומשה אל משה, מן הבוקר עד הערב פון די פרי ביז ביינאכט, איז מען געשטאנען אין די lines דארטן נאר צו קענען רעדן און צו הערן און צו פארשטיין און צו question anything פון משה רבינו. והוה מיומא דבתראי, ויסב משה למידן ית עמא, וקם עמא עלויה דמשה, און די פאלק האט זיך אויפגעשטעלט דארטן, געשטאנען דארטן לעבן משה, מן צפרא פון צופרי עד רמשא ביז ביינאכט. וירא חותן משה, און די שווער פון משה, אסאך מאל דארף מען האבן א outsider זאל זען, און מען גייט און מען קוקט, איין מינוט, עפעס איז wrong דא, something doesn't make sense over here, דו גייסט זיצן א גאנצע צייט דא און אויסהערן פון די גאנצע עולם, you're gonna get burned out, מען גייט נעמען אזויפיל it doesn't make sense, לאמיך דיר זאגן אז א professional, ער איז דאך שוין געווען, יתרו ער איז געווען פון די יועצים פון פרעה, ער איז געווען פון די, ער איז געווען א כהן מדיין, ער האט געהאט history behind him, ער האט געהאט די experience האט ער געהאט, וירא חותן משה את כל אשר הוא עושה לעם, ער האט געזען אלעס וואס משה טוט צום פאלק דארטן, ויאמר ער האט געזאגט מה הדבר הזה, וואס איז דאס די דאזיגע זאך, אשר אתה עושה לעם, דו טוסט אזוי צום פאלק, מדוע אתה יושב לבדך, פארוואס דו זיצט אליינס דא, און דו מוזט ענטפערן אלעס וכל העם ניצב עליך, און די גאנצע פאלק שטייט דארטן איבער דיך, מן בוקר עד ערב, דו מוזט האבן צייט פאר דיך, דו מוזט קענען, וחזו חמוה דמשה ית כל דהוא עבד לעמא, ואמר מה פתגמא עדיין דאת עבד לעמא, מה דיין את יתיב בלחודך, פארוואס זיצסטו אליינס, וכל עמא קיימין עלווך מן צפרא עד רמשא. ויאמר משה האט משה געזאגט לחותנו צו זיין שווער, כי יבא אלי העם לדרוש אלקים, זיי האבן questions וועגן די אייבערשטער, זיי האבן questions וועגן זאכן, און ווער דענקט זאל עס ענטפערן? איך איך בין דער וואס וואס קען עס ענטפערן, איך קען רעדן צום אייבערשטן, איך קען, איך איך האב די, so וואס? ואמר משה לחמי הרי אסון לבשר אמר למצבע אויל פון מיין קדם השם, ס'דא אסאך פשטים כי יבא אלי העם לדרוש אלקים, קוקסט אריין אלע ספרים יעדער האט הערליכע שיינע פשטים, אבער אונז גיימיר נישט מאריך זיין יעצט, אונז גיימיר גיין ווייטער. זאגט דער נביא, דא האלט מען ווייטער ישעיה הנביא האט באקומען די נבואה מיט דעם ברענענדיגן קויל, און און ער באקומען דארטן די נבואה זאגט מען אים, מען הערט דיך נישט צו, מען הערט נישט צו דעם אייבערשטנ'ס נבואה, און מען זעט און די די חזיון, אלעס וואס מען גיבט איבער, מען ignore ט עס, און עס איז נישט קיין תכלית, it's not gonna end up well. פרעגט אים, ואומר, האב איך, פארציילט ער, האב איך, ישעיה, האב געזאגט, עד מתי אדושם, ביז ווי לאנג וועט דער אייבערשטער וועט עס נעמען, ויאמר עד אשר ימשאו ערים מאין יושב. ווייסט ווי לאנג ס'וועט נעמען דאס? די די מין נישט אויסגעהעראכטס? מ'גייט געבן א wake up call, וואס איז די wake up call? אלע די שטעט דא, דו זעסט דא, ארץ ישראל איז באוואוינט, און ס'שטייט אין חזל ווי ס'איז געווען אנגעפילט אלע, ס'איז געווען יעדע גאס האט געהאט נאך גאסן, יעדע גאס איז געווען alleyways און אלעס, אלעס גייט ווערן ליידיג. מאין יושב, ס'וועט נישט זיין מער קיין איינוואוינערס, ובתים מאין אדם, די הייזער וועלן זיין ליידיג desolate, ס'וועט נישט זיין קיין מענטשן דארטן, והאדמה תשאה שממה, און די ערד וואס איז פול מיט פירות, מיט זיתים, מיט אלע שיינע פרוכטן וואס ארץ ישראל האט געהאט, ס'וועט ווערן ליידיג. ס'וועט ווערן, דאס מיינט צו זאגן אויך אין אנדערע ווערטער, ווען אידן וועלן נישט וואוינען דא, גייט עס ווערן ליידיג, אזוי איז טאקע געווען אייביג, אלע יארן וואס איז נישט געווען קיין קיין אידן אין ארץ ישראל, איז עס געווען desolate, ס'איז געווען ליידיג, ס'איז געווען א גוי'אישער שרייבער וואס האט געהייסן מארק טוועין, און ער איז געגאנגען באזוכן דעמאלטס וואס האט געהייסן דעמאלטס פאלעסטינא, און ער זאגט איך בין געווען דארטן, ס'איז נישט דא, די land איז barren, ס'איז נישט דא גארנישט, ס'איז ווי, ס'איז נישטא קיין מענטשן דא צופיל, ס'איז נישטא קיין תבואה, ס'איז נישט קיין פרוכט, ס'איז נישטא גארנישט, פארוואס? ווייל די אידן האבן נאכנישט געוואוינט דעמאלטס דארטן. ואמר איז עד אימתי השם ואמר עד יצדון קרביה מבלי יוסף ובתיה מבלי אנשו וערו תחריב ותצדי. זאגט דער פסוק ווייטער וריחק השם את האדם און מען וועט דערווייטערן דעם מענטש, מענטש מיינט צו זאגן דער איד, ווייל דער אדם איז אלעס באשאפן געווארן אנצוקומען צו דעם מענטש, די אידן, ורבה העזיבה בקרב הארץ, און אז זאלן אסאך ווערן מיט פארלאזן, זאלן אלע פארלאזן פארלאזט ווערן פונעם לאנד. דער רד"ק זאגט ורבה מיינט זאגן א לאנגע צייט, פאר א לאנגע צייט וועלן זיי ווערן דערווייטערט אין גלות און גיין אין אנדערע פלעצער. וירחק השם ית בני אנשא ותשגא צדיתא בגוא דארעא. ועוד בה עשיריה, און ס'וועט נאך אבער בלייבן אין איר, זאגט רש"י, א צענטל, א צענטל וועט נאך יא בלייבן, א קליינע amount פון אידן וועלן בלייבן, אדער איז דא תרגום זאגט איינס פון 10 צדיקים וועלן בלייבן, אבער ושבו ושבו והיתה לבער, but ס'וועט צוריקקערן, ס'וועט זיך, מיין האנט וועט זיך אומקערן, זיי צו לייטערן, ביז עס וועט אויסגעראמט ווערן אלע רשעים, כאילה וכאלון אשר בשלכת, אזוי ווי די צוויי ביימער, ס'איז דא א בוים וואס הייסט אילה און ס'איז דא א בוים וואס הייסט אלון, וואס ווען ס'קומט fall, פאלן אלע אראפ די ביימער, און א מענטש קומט יעצט און זאגט ער, אוי וויי זיי שטארבן אויס אלעס, ס'איז ליידיג, איז דא אין די אינעווייניג באהאלטן דא א שטיקל hope אויכעט, אז ס'איז נישט אז זיי גייען שטארבן, ס'איז נישט אז די לאנד גייט ווערן barren און ס'גייט נישט זיין מער קיין אידן דארטן, ס'גייט זיין אזוי ווי א בוים וואס אין די ווינטער זעסטו עס, אין די fall זעסטו עס פאלט אראפ, ס'פאלט, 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 אוי וויי וואס גייט פאר, וואס גייט פאר, at the end וואס געשענט איז, קומט די spring וועסטו זען ס'בליט, ס'קומט צוריק, wow, קבץ גליות, אלע אידן פון די גאנצע וועלט קומען זיך צוזאם, ס'הייבט אן צו ווערן געבויט הייזער, בנינים, בתי מדרשים, תורה קומט צוריק, מ'לערנט, אזוי ביז משיח קומט אן און ס'ווערט א אז אלע ושבו בנים לגבולם. וכאלה וכאלה אשר בשלהבת מצבת בם זרע מצבת בם בלייבט איבער נאר די stem פון די בוים, יא, זרע קודש מצבתה, אזוי וועט איבערבלייבן די די אזוי ווי א די די stem פון הייליגע אידישע קינדער, און די רשעים וועלן אומקומען נאר די צדיקים וועלן בלייבן, און פון דעם וועט עס צוריק אויפוואקסן דא. און אז דו קוקסט אריין אין ווער זאגט עס? כ'געדענק שוין נישט ווער. אדער יעצט איז אינטערעסאנט, יעצט גייען טו בשבט, איז אויך זאגט מען אז פון דא יעצט הייבט זיך שוין אן, ס'הייסט ראש השנה פאר די ביימער, אז די growth הייבט זיך שוין אן אינעווייניג רידערט שוין יעצט די די syrup אינעווייניג הייבט שוין אן צו רידערן יעצט פון חמשה עשר בשבט, ביז יעצט איז עס געשטארבן געשטארבן געשטארבן, יעצט הייבט עס אן צוריק צו געבויט ווערן צוריק אויף. so דער רד"ק זאגט אזוי אז ס'איז גענומען יא ניין so ס'איז דא כ'ווייס נישט ווער ס'זאגט עס, ועוד בה עשיריה אז ס'גייט נאך זיין 10 קעניגן ווילאנג פאר די חורבן, ס'טייטש ווען ישעי' הנביא זאגט די נביאה איז נאך געווען 10 קעניגן פאר די אידן דעמאלטס, ביז לאנג ס'איז געקומען די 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 דאס. די 10 זענען געווען יותם, אחז, חזקיהו, מנשה, אמון, יאשיהו, יהויחז, יהויכין, יהויקם, און צדקיהו. און צדקיהו איז געווען די final און at that point שוין געווען די חורבן בית המקדש. זאגט דער פסוק ווייטער, מ'האט שוין געזאגט די תרגום דא, וישתארם בה חד מן עשרה צדיקיא, ס'בלייבן איינס פון די 10 צדיקים, עשרה צדיקיא, ויסיבין והוין לצרבא, כביטמא וכבליטא. די במיתה תרפאי, ס'בלייבט נאך איבער טראפ, תרפאי איז אין די בוים איז דא syrup, טראפ, דומן לייבישן, ועד כאן אינן רטיבן לקיימא מן הון זרעא, קיין גליסא דישראל איז קאנשין, וועלן זיך צוזאמנעמען ויסיבן לאריין זאלן צוריק קומען צו זייער לאנד, ארי זרעא דקודשא נצוותהון. זאגט די פסוק ווייטער ויהי בימי אחז בן יותם, ס'איז געווען די צייטן פון אחז, אחז איז נישט געווען קיין צדיק, אבער זיין טאטע איז יא געווען, יותם בן עוזיהו, מלך יהודה, ס'איז געווען מלך פון יהודה, עלה רצין מלך ארם, איז ארויפגעגאנגען רצין מלך ארם און פקח בן רמליהו מלך ישראל, ירושלים למלחמה עליה, זיי האבן געוואלט מלחמה האלטן, ולא יכול להילחם עליה, זיי האבן נישט געקענט מלחמה האלטן מיט זיי. והוה ביום אחז בר יותם בר עוזיהו, מלך שבטי בית יהודה, סליק רצין מלכא דארם, ופקח בר רמליהו, מלכא דישראל ירושלים. לאגחו קרבה אלה, צו מאכן מלחמה מיט אים, ולא יכול לאגחו אלה, האט נישט געקענט מלחמה האלטן מיט אים. ויגד לבית דוד לאמור, איז געזאגט געווארן צו דוד'ס הויזגעזינד, אזוי צו זאגן, דאס מיינט צו זאגן אחז, נאר ווייל ער איז געווען א רשע דערמאנט נישט די פסוק זיין נאמען, מען רופט עס plain בית דוד. נחה ארם אל אפרים, דער קעניג פון ארם האט זיך connected צו דער קעניג פון אפרים צו קומען מלחמה האלטן מיט דיר, וינע לבבו ולבב אמו כנוע עצי יער מפני רוח, ס'האט געציטערט זיין הארץ און די הארץ פון זיין פאלק. אזוי ווי ס'שאקלט זיך די ליידיגע ביימער פון וואלד פונעם ווינט, און ס'גייט טררררר, מען הערט די trembling פון די צווייגן, אזוי האט זיך געשאקלט, זיי האבן זיך זייער דערשראקן דארטן. ווייל יעדער פון די צוויי קעניגן האבן שוין אמאל באזיגט, און יעצט האבן זיך ביידע צוזאמגענומען אקעגן אים, ס'איז ווי wow, יעצט האב איך א זייער שוואכע chance. ואתחבר לבית דוד למימר, אתחבר מלכא דארם עם מלכא דישראל למייתי עלוהי, וזל לביה וליבא דעמא כתשתלת אילנא חרשא מקדם רוחא. by the way, די וואך שבת בין איך געוואר געווארן פון ר' זישע אז ער איז דאך געווען איינער פון די שטוב מענטשן פון די ברך משה, ס'איז מיר געווען שבת אין עצי השדה הייסט עס, אין די ישיבה, עצי השדה? עץ השדה. עץ השדה האט ער מיר געזאגט אז די ברך משה האט געהאט געשריבן originally זיין ספר האט ער עס גערופן עצי יער. ער האט געוואלט נאך נאך עצי חיים און דאס, ער האט געוואלט רופן עצי יער, נאר דער זענטער רב זיין זון האט אים עס האט עס גע edit ט און געזאגט ענדערש ברך משה און די רעסט איז history. שכונת עצי יער. שוין, זאגט יעצט דער הייליגער שלמה המלך אין משלי, בן חכם ישמח אב, א קלוגער יונגעלע, א קלוגער זון, דערפרייט די טאטנ'ס הארץ, וכסיל אדם בוזה אמו, און א נארישער מענטש ברענגט נאר שאנדע און בושה און shame פאר זיין מאמע. איוולת שמחה לחסר לב, די נארישקייט וואס ער טוט איז א שמחה, איז א פרייד פאר דעם וואס פעלט אים חכמה אין הארץ. ואיש תבונה, אבער א מענטש וואס איז א פארשטאנדיגער, און א מענטש, א מענטש וואס פרייט זיך, א פארשטאנדיגער, יישר לכת, וועט ער גיין מיט א גלייכקייט אין וועג, וועט גיין מיט א גראדן וועג. הפר מחשבות באין סוד, ס'ווערט צושטערט אלע מחשבות ווען מען ראט זיך נישט מיט איינעם, צו פרעגן עצות, א מענטש האט א idea און ער גייט, אה איך וויל עס טון, איך וויל עס טון, און ער רעדט זיך נישט דורך מיט קיין קלוגע מענטש, at the end וואס גייט געשען איז, ס'קען צושטערט ווערן די גאנצע זאך, because עס איז גוט אייביג צו האבן העלפ, נעמען א קלוגע מענטש וואס זאל אים זאגן, ניין אפשר זאל מען עס טון אזוי, און אפשר אזוי, און אפשר יענץ, ער געבט אים עצות, פארברייטערט אים די מח. ברוב יועצים תקום, און נאר דורך דעם וואס האט אסאך מענטשן וואס זאלן אים העלפן מיט עצה געבערס, מען האט די טויגליכע, תקום בלייבט ער שטיין. און איך קען זאגן באמת, דא אין די חק לישראל, די חק לרבי יואל שיעור, ווען איך האב ווען נישט די טויגליכע, תקלש באווירם, ווען איך האב ווען נישט די טויגליכע, וואלט איך שוין לאנג לאנג מסתמא נישט אויפגעגעבן, but ס'האט זיך ווען ווען געוואלט אלע, האט זיך ווען ווען אויפגעגעבן, אוי, כ'האב נישט קיין WiFi דא, so okay never mind, מ'וועט שוין נעקסטע וואך שיקן. אבער דאס אז מ'שטייט אזוי אויף on top פון אלעם, ס'ווערט recorded און ס'ווערט אריינגעלייגט אלעס, איז א גרויסע טובה. די נעקסטע פסוק, שמחה לאיש, ס'איז א פרייד פאר א מענטש, במענה פיו, די ווייכע רייד פון זיין מויל, ודבר בעתו מה טוב, און ווען א זאך איז אין אזא פאסיגע צייט איז עס גוט. דאס דערמאנט מיך צוריק אז פאר איך האב פארגעלערנט דא, ס'טייטש איך פלעג, איך האב פארגעלערנט אין אור ישעיה שוין וויפיל יאר צוריק? 6 יאר צוריק? פון פון תש"פ, תשפ פ א'? יא, 2020. און נאכדעם בין איך דאס, און פון פלארידע בין צוריק געקומען, איז די עולם שוין געווען אזוי האלב חתונה געהאט, און האלב נאכנישט געווען אינעווייניג, עס איז געווען אזוי בין הסדרים, האב איך פארגעלערנט אין א כולל וואס האט געהייסן שמחה לאיש, דו פלעגסט קומען, געדענקסט? דארט אין אביאלא. so שמחה לאיש איז מיין חבר משה פרייליך, זיין טאטע איז געווען רבי יעקב שמואל פרייליך, און ער האט געמאכט ל, און איז א אייניקל, איז א זידיטשויבער אייניקל. so ער האט א גאנצע זאך פון מענטשן וואס קומען און לערנען דארט, און האט געבויט א פלאץ וואס הייסט שמחה לאיש, הייסט פרייליך די לעצטע נאמען. שמחה לאיש הייסט משה, יואל, אלעס מרומז דא אין די שמחה לאיש. שמחה איז משה און ח' מיט לאיש. עניוועי ס'ליגט אסאך באהאלטן דא. so ער מיט זיין זון יצחק מאיר און מיט זיין אנדערע זון האבן געהאט אזא כולל, צוזאמגענומען אינגעלייט און בחורים, מ'פלעגט זיצן דארט און דאווענען, לערנען, יעדן טאג, so דארט האב איך פארגעלערנט חק פאר א פאר א היפשע שטיק צייט, פאר א היפשע אפאר חדשים, ביז איין טאג האט מיך זיין זון געזאגט, דו זאגסט עס דא, און ס'איז נאר פאר אונז פאר אידן, דאס דארף זיין פאר די גאנצע וועלט, דאס מוז די גאנצע וועלט אויסהערן. און איך האב מיר דעמאלטס אנגעקוקט אזוי ווי, וואס, קומט צום זמן און לאמיר לערנען, איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט. זיין ווייטער, זיין בליק איז געווען ווייטער. שוין, so ער גייט אויך, ער איז א חתן, ער גייט חתונה באלד. שמחה לאיש במענה פיו ודבר בעתו מה טוב. אור החיים למעלה ולמשכיל. א וועג פון לעבן איז אנגעגרייט פאר די קלוגע מענטש למען סור משאול מטה, כדי זיך אפקערן פונעם גריב, וואס טייטש פון די גיהנום וואס מען טראסקעט אריין, טייטש א מענטש מוז אייביג גיין ארויף ארויף, has to keep on climbing, keep on climbing, if you snooze, you lose. אויב דו stop סט צו קריכן ארויף, טראסקט מען אראפ. זאגט די הייליגע משנה, משניות, מסכת כתובות, הייבן אן א נייע מסכתא, מסכת כתובות, דאס איז אויך א סגולה חתונה צו האבן, ווייל. כתובות איז דאס די document, ווען מען האט חתונה שרייבט מען א כתובה, לשון כתב, אין אראביש הייסט خطاب, خطاب, כתב, מכתב, מען נעמט א כתובה, מען שרייבט אריין דארטן אז איך האב חתונה מיט דיך, און if חס ושלום, if anything doesn't work out, צי איך שטארב, צי איך לאז דיך איבער, דארף איך דיך באצאלן אזויפיל און אזויפיל, און טאמער עפעס געשען, דו ביסט נישט געזונט, דארף איך דיך אויסהיילן, און טאמער געשען איינער פאנגט דיך, מוז איך דיך אויסלייזן. ס'איז דא שטייט דארטן זאכן אינעווייניג וואס איז basically מאכט די הייליגקייט פון די deal אז אונז זעמער איינס, און פון היינט און ווייטער איז בין איך מיט דיך אזוי שטארק intertwined אז טאמער ס'ווערט אפגעטיילט, I owe you something. און דאס איז א כתובה. ביי די כתובה איז געזאגט געווארן, וואס טאמער עס איז א, מ'ווערט געוואר אז דאס איז נאר א כתובה טאמער A און B האבן חתונה און ס'איז legit. אויב ווערט מען געוואר אז, איי מינוט, א יונגל האט חתונה מיט א בתולה, זי איז נישט געווען קיין בתולה, איך האב געוואלט א בתולה, זי איז נישט קיין בתולה, דאס הייסט א מקח טעות, און מילא דעמאלטס זאגט מען אה אה, איך בין נישט מחיוב צו געבן פאר די כתובה. so אזוי גייט די גמרא ארומרעדן וועגן דעם. so די גמרא הייבט אן אזוי, בתולה נישאת ליום הרביעי, אז די סדר, נאך א זאך וואס איז גוט צו וויסן, אז אין יענע צייטן איז נישט געווען אזוי ווי היינט, היינט זאגט מען ער איז געווארן א חתן, מזל טוב, זי איז א כלה, מזל טוב. ווען איז די חתונה? אין סיוון. so פון יעצט ביז דעמאלטס איז ער א חתן א כלה, but חוץ פון דעם האבן זיי נישט קיין שום האפט פון פון marriage, זיי זענען נאר חתן כלה אויף די books. but ס'איז נישט אזוי ווי אז ער און איר זענען שוין מקודש איינער צום צווייטן. אין יענע צייטן ווען איינער געווארן א חתן מיט א כלה, דאס מיינט צו זאגן זיי האבן געגעבן קידוש, זיי האבן גלייך אנגעהויבן הרי את מקודשת לי. נאכדעם איז זי אהיים געגאנגען צו איר מאמע און ער איז אהיים געגאנגען פאר נאך 12 חדשים צו בחור'ן, אבער זיי זענען שוין געווען חתונה געהאט אין a way, halfways. און נאכדעם ביי די צווייטע מאל האבן זיך צוזאמגעטראפן, דעמאלטס איז געשען די קידושין פון די די, סאו ביז יעצט האט געהייסן אירוסין, כאטשיג עס האט געהייסן אירוסין חתן כלה, but ס'איז געווען סאך מער binding. און so נאך א זאך, so האט מען געדעמאלטס איז געווען, וואס איז חס ושלום איינער האט חתונה געהאט און ער שטייט צופרי און זאגט, אה אה, ס'איז נישט געווען קיין בתולה, גייט מען צום בית דין. so די בית דין פלעגט דעמאלטס זיצן נאר מאנטאג און דאנערשטאג. so כדי אויב ס'איז געשען עפעס זאל מען נישט דארפן ווארטן א גאנצע וואך אדער עפעס anything, so האט מען געזאגט, די חכמים האבן געזאגט, די די בית דין זיצט יעדן מאנטאג און דאנערשטאג אין בית דין. יעדן מאנטאג און דאנערשטאג פלעגט די בית דין זיצן אין דאס. so איז גוט מ'זאל חתונה האבן די טאג פארדעם אז just in case any emergency קומט אריין, גייט מען די נעקסטן טאג דאנערשטאג צו די בית. so ווען האט מען חתונה? מיטוואך. פרעגן די מפרשים וואס איז מיט זונטאג? זאגן זיי זונטאג, די פראבלעם איז אזוי, מ'קען נישט, מ'וויל נישט אז די מחותנים זאלן זיין מוזן זיין busy אנגרייטן א חתונה פון נאר זונטאג, מוצאי שבת זונטאג גלייך דארף מען אנגרייטן פאר פאר אלע געסט א סעודת עסן, אין יענע צייט נאך נישט געווען קיין fridge און קיין freezer און קיין ווי הייסט נאר, וואס האט מען געדארפט אלעס געבן צייט צו גרייטן, האט מען געזאגט מיטוואך אזוי האסטו גרייט זונטאג מאנטאג דינסטאג צו צו גרייטן, מיטוואך איז די חתונה און if any question arises איז דאנערשטאג דא די בית דין און אלעס איז מסודר. דאס זאגט די משנה בתולה, א מיידל וואס איז בתולה נישאת זאל חתונה האבן יום רביעי פון מיטוואך, ואלמנה, אלמנה איז נישט דא די question פון בתולה אדער יא אדער נישט, so יום חמישי זאל חתונה האבן דאנערשטאג, וואס עפעס דאנערשטאג? ווייל אזוי האט חתונה דאנערשטאג האבן זיי אביסל off פרייטאג, שבת, זונטאג, מ'דארף נישט גיין צו די ארבעט גלייך די נעקסטן טאג, so מ'וויל אים געבן אביסל פאר די weekend, לאז מען אים די weekend off, אויך די אלמנה האט דריי שבע ברכות'ן, טאמער א second marriage האט מען חתונה איז דא דריי שבע ברכות, okay, שפעמים בשבת בתי דין און צוויי מאל א וואך די בתי דין יושבים בעיירות זיצן די בית דין אין די שטעט, ביום השני ביום חמישי, יא welcome to שני וחמישי, שני וחמישי איז געווען די בית דין וואס פלעגט דארט זיצן, שאם היה לטענת בתולים אויב האט ער א טענה או או, דעמאלט היה משכים לבית דין האט מען גלייך אויף צופרי געגאנגען אריין צום בית דין, מען האט מסדר געווען אויב יא אויב נישט whatever אלעס איז געווען גלייך און swift אן דעם ס'זאל צוקומען צו קיין בזיונות און קיין אנדערע זאכן. סעיף ב', משנה ב', בתולה, וואס איז די amount פון די, וואס ווען מ'שרייבט פאר בתולה, וואס שרייבט מען די כתובה? כתובתה מאתים איז 200, ואלמנה, און פאר אלמנה איז נאר א מנה. אין דעם די גמרא זאגט פארוואס הייסט עס אלמנה? אלא מנה, אלא מנה, ס'איז נאר א מנה. אין דעם הייסט עס בתולה, בתולה, אלמנה, גרושה וחלוצה, מן האירוסין, וואס איז געווען א בתולה וואס איז געווען א זי איז נאך געווען א בתולה אבער זי איז געווען אלמנה, גרושה וחלוצה מן האירוסין, מאירוס מיינט צו זאגן אז זי איז נאך געווען נאך פון די ערשטע העלפט דאס, כתובתה מאתים איז די כתובה נאך אלץ מאתים ויש לטענת בתולים, און ער קען אויך האבן טענת בתולים. נאכדעם דא הגיורת, איינער וואס האט זיך מגייר געווען, והשבויה, איינער וואס איז געווען געפאנגען, והשפחה, און א שפחה, שנפדו וואס זענען געווארן אויסגעלייזט ושנתגיירו, און איז געווארן מגייר געווען ונשתחררו און באפרייט, און דאס גייט ארויף אויף די וואס מ'האט יעצט געזאגט, די גיורת איז מיינט שנתגיירו, השבויה מיינט שנשתחררו, והשפחה מיינט שנפדו, און פארוואס רעכנט ער עס אויס אין די סדר? שטייט פון די, דאכט זיך מיר פון די תוספות יום טוב, די מהר"ל, איך ווייס נישט פון ווער ס'ברענגט עס אראפ, אז קודם די ערשטע זאך איז פדיון, פדיון שבויים איז א איז א number one, און נאכדעם שוין נתגיירו מיינט צו זאגן אז א גר דארף מען אביסל צוריק האלטן, דאס איז שוין די second, ונשתחררו איז שוין א question צו מ'קען באפרייען, און דעם לייגט מען עס דריטן. פחותות מבנות שלש שנים ויום אחד, אויב איז געווען ווייניגער ווי 3 יאר און איין טאג, כתובתן מאתים, ויש להם טענת בתולים, און ס'איז דא א זאך וואס הייסט טענת בתולים. משנה ג', הגדול שבא לקטנה וקטן שבא לגדולה. און מוכת עץ אדער זי איז זי זאגט אז זי איז זי האט נישט בתולים ווייל א שטעקן האט איר צוקלאפט, כתובתן מאתים איז נאך אלץ כתובה מאתים, איך גלייב איר, דברי ר' מאיר. חכמים אומרים מוכת עץ כתובתה מנה. משנה ד', בתולה, אלמנה, גרושה וחלוצה, מן הנישואין, דא רעדט מען שוין נישט פון אירוסין, דא רעדט מען מן הנישואין, איז כתובתן ווערט אנגערעכנט אלמנה, ווייל זי איז שוין געווען חתונה געהאט ואין להם טענת בתולים. הגיורת והשבויה והשפחה שנפדו ושנתגיירו ונשתחררו, יתירות על בנות שלש שנים ויום אחד, כתובתן מנה, ואין להם טענת בתולים. משנה ה', האוכל אצל חמיו ביהודה. אין שטאט יהודה איז געווען די סדר אזוי, ער האט געגעסן, ער האט געגעסן ביים שווער, יא, געגעסן ביים שווער, שלא בעדים, ס'טייטש זיי האבן נאכנישט געווען חתונה געהאט דעמאלטס, זיי זענען נאר געווען אירוסין, נאך די אירוסין זענען זיי געקומען עסן צום שווער. אינו יכול לטעון טענת בתולים, ער קען נישט, ער קען נישט, זיי זיצן דארט אן עדות, קען ער נישט טענה'ן קיין טענות פון בתולים, מפני שנתייחד עמה, ווייל די חתן איז זיך מתייחד מיט דיר און קען זאגן עס איז געווען דו. אחת אלמנת ישראל, סיי אלמנה וואס איז געווען א ישראל, א בת ישראל, ואחת אלמנת כהן, סיי אלמנה וואס זי איז געווען א בת כהן, כתובתן מנה איז זייער כתובה א מנה. בית דין של כהנים, די בית דין פון כהנים היו גובים לבתולה ארבע מאות זוז, ולא מיחו בידם חכמים. זיי האבן זיך געפילט אביסל מער, וואס טייטש די כהנים, האבן זיי געמאנט מער, א גרעסערע number, נישט 200 נאר 400 זוז, ולא מיחו בידם כהנים, מען האט עס געלאזט, ס'האט זיך געגעבן יחסנים, מען האט עס געלאזט. משנה ו', הנושא את האישה, איינער האט חתונה מיט א פרוי ולא מצא לה בתולים. היא אומרת, זי זאגט משארסתני, נאכדעם וואס זי האט מיך שוין מקדש געווען נאנסתי בין איך געווארן נאנס, ונסתבכה שדך, און וואס קען איך טון, it's your bad luck, און עס איז א expression ווי מען זאגט, דיין פעלד איז פארפלייצט געווארן, דאס מיינט צו זאגן אז ווען א פעלד ווערט פארפלייצט, bad luck, גיי רעד צו אינשורענס, וואס קען איך טון, עס איז נישט מיין שולד, איך בין געווארן נאנס, איינער האט מיך מאנס געוועזן. והלה אומר, און דער מאן זאגט, לא כי, ניין ס'איז נישט אזוי געווען, אלא עד שלא ארסתיך, נאך פאר איך האב דיך מקדש געווען, והיה מקחי מקח טעות, דאס מיינט צו זאגן דו ביסט שוין געווען א אויס בתולה נאך פאר דעם, קומסט מיר מיט א מעשה יעצט נאר נאנס, דו ביסט שוין פאר אים געווען. רבי גמליאל ורבי אליעזר אומר, נאמנת, אז זי איז באגלייבט, מען גלייבט איר. און רבי יהושע אומר, לא מפיה אנו חיים, מען לעבט נישט פון איר מויל, וואס מיינט צו זאגן ס'איז א expression פון זאגן, זי זאגט נישט די אמת, ווייל ס'שטייט אז אז אמת איז איינע פון די זאכן וואס מען לעבט אויף, יא, די וועלט שטייט אויף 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 אמת, איך געדענק נישט פון ווי איך האב עס געזען דאס, הלא הרי זו בחזקת בעילה, נאר זי איז אין די חזקה וואס זי הייסט געווען א בעילה, עד שלא תזיז, איידער מען האט מקדש געווען, והטעתו, און זי האט אים אפגענארט, עד שתביא ראיה והולך לדבריה, אז זי וויל prove ן איר ראיה דארף זי ברענגען א ראיה. משנה ז', היא אומרת, זי פארציילט אז מכת עץ אני, א האלץ האט מיך צוקלאפט, והוא אומר, און ער זאגט לא כן, נישט אזוי, אלא דריסת איש את, א מאן האט דיך צוטרעטן, אין other words, האסט שוין יא געהאט עפעס אן אנדערע מאן, רבי גמליאל בן רבי אליעזר אומר נאמנת, מען גלייבט איר, רבי יהושע אומר לא מפיה אנו חיים, אלא הרי זו בחזקת דריסת איש, עד שתביא ראיה לדבריה, זי דארף ברענגען א ראיה צו אירע ווערטער. משנה ח', ראוהו, אויב מען האט איר געזען די מיידל מדברת עם אחד, רעדן מיט איינעם, און מען רעדט דא נישט סתם רעדן שמועסן, נאר רעדן אביסל רעדן, איך האב גערעדט מיט איר, יא, בשוק אין די גאס, אמרו לה, האט מען איר געפרעגט מה טיבו של זה, ווער איז דאס, וואס איז דער, וואס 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 רעדסטו מיט אים, איש פלוני, האט זי געענטפערט ס'איז עפעס א מענטש, וכהן, ער איז א כשר'ע מאן, רבי אליעזר ברבי אליעזר אומר נאמנת, מען גלייבט רבי יהושע אומר, לא מפיה אנו חיים, אלא הרי זו בחזקת בעילה, לנתין ולממזר, עד שתביא ראיה לדבריה. משנה ט', היתה מעוברת, אויב די מיידל איז געווען מעוברת, ואמרו לה, מה טיבו של עובר הזה, פון ווי קומט עס? זאגט מען איש פלוני וכהן הוא, פון א ריכטיגע, פון א ערנסטע, פון א ערליכע כהן. רבי אליעזר ברבי אליעזר אומר נאמנת, מען גלייבט רבי יהושע אומר לא מפיה אנו חיים, אלא הרי זו בחזקת מעוברת, לנתין ולממזר, עד שתביא ראיה לדבריה. משנה י', אמר רבי יוסי, האט רבי יוסי געזאגט, מעשה ס'איז געווען א מעשה בתינוקת שירדה, א קליינע מיידל וואס איז אראפגעגאנגען למלאות מים, זי איז געגאנגען אינעסנטערהייט אפצושעפן וואסער מן העין פון די קוואל, און ונאנסה, זי איז געווארן נאנס דארטן, אמר רבי יוחנן בן נורי, האט רבי יוחנן געזאגט, אם רוב אנשי העיר משיאין לכהונה, אויב רוב מענטשן פון דער שטאט מאכן חתונה זייערע טעכטער און אלמנות צו כהנים, הרי זו תנשא לכהונה, מעג זי אויך חתונה צו א כהן, ווייל מען זאגט אז דער מענטש איז געווען פון די רוב כשר'ע, ס'מוז זיין א כשר צו כהונה, סיי צו די רוב איינוואוינער פון שטאט, און סיי די רוב מענטשן וואס זענען דעמאלטס פארבייגעפארן דורך די שטאט. זאגט די גמרא. דא, כתובות דף ה' עמוד א', דרש בר כפרה, האט בר כפרה געדרשנט, גדולים מעשה צדיקים יותר ממעשה שמים וארץ, גרעסערע זאכן שטייט ביי מעשה צדיקים ווי ס'שטייט ביי מעשה שמים וארץ. דאס מיינט צו זאגן אז ס'איז דא א פסוק דא און ס'איז דא א פסוק דארטן, און ביי מעשה צדיקים ווערט אראפגעברענגט גרעסערע זאכן. דאילו במעשה שמים וארץ כתיב אף ידי יסדה ארץ, יא מיין האנט, טאקע מיין האנט, אויב מיין האנט האט באשאפן די ערד, דאס מיינט צו זאגן מיין לינקע האנט, וימיני טפחה שמים, מיין רעכטע האנט האט געמאסטן דעם הימל. זיי זענען באשאפן געווארן נאר מיט איין האנט, נאר מיט וימיני. ואילו במעשה ידיים של צדיקים כתיב, מכון לשבטיך פעלת ה', מקדש ה' כוננו ידיך, רעדט מען שוין פון ביידע הענט, זיי זענען שוין ביידע הענט, זעט מען ביי די מעשה צדיקים רעדט מען פון ביידע הענט פון צוויי הענט. זאגט די גמרא השיב בבלי אחד, האט איינער פון בבל געפרעגט, ורבי חייא שמו, ווער איז געווען? I'm not gonna say any names, but רבי חייא איז געווען זיין נאמען. בבלי אחד, רבי חייא שמו. ווי שטייט דאך אין פסוק אין תהלים ויבשת ידיו יצרו, די טרוקעניש האבן זיינע הענט באשאפן. זעט מען דאך אז מען רעדט פון ביידע הענט, מען זאגט נישט ידו. ענטפערט די גמרא ידו כתיב, עכט שטייט ידו. פרעגט די גמרא והכתיב יצרו, שטייט דאך יצרו איז א לשון רבים זיי האבן באשאפן. ענטפערט די גמרא אמר רב נחמן בר יצחק, אזוי טאקע, ווער האט טאקע שוין געטראפן א source פון די רב נחמן בר יצחק זאך? שטייט פון חוזה? און פון נאך צדיקים אז ווען מ'טרעפט רב נחמן בר יצחק אין די גמרא איז א גרויסע זכות. okay, אמר רב נחמן בר יצחק האט רב נחמן בר יצחק געזאגט, יצרו, דער ווארט יצרו, די פארוואס זאל לשון רבים? ס'מיינט נישט צו זאגן אויף די הענט, ס'מיינט צו זאגן אצבעותיו, די פינגער פון די הענט, דאס איז שוין באשאפן געווארן מיט מיט זיי, מיט אלע פינגערס, כדכתיב וואס שטייט אין פסוק, כי אראה שמיך, ווייל איך זע דיינע הימלען, מעשה אצבעותיך, וואס דיינע פינגער האבן געמאכט, ירח וכוכבים אשר כוננת, די לבנה און די שטערן וואס דו האסט באשאפן. פרעגט די גמרא מיתיבי, שטייט אין פסוק השמים מספרים כבוד קל, ומעשה ידיו מגיד הרקיע, זעט מען דאך דארטן, ס'ווערט דאך דערמאנט ידיו לשון רבים, ענטפערט די גמרא הכי קאמר, מעשה ידיים של צדיקים, די מעשה פון צדיקים מי מגיד ווער דערציילט דאס, הרקיע, די הימל, ומאן ניהו, וואס איז דאס, מטר, די צדיקים זענען מתפלל אין זייער זכות קומט די רעגן. דרש בר כפרה האט די כפרה געדרשנט אזוי, מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק, ויתד תהיה לך על אזנך, זאלסט האבן א נאגל צווישן דיינע כלים וואס דו באנוצט זיך, האט בר כפרה געדרשנט אל תקרא אזנך אלא על אוזנך, אז דו זאלסט האבן כלים אויף דיינע אויערן, אז וואס? שאם ישמע אדם דבר שאינו הגון, א מענטש הערט צו א זאך וואס ער וואס ער וואס איז נישט גוט, ס'איז נישט גוט זאל ער הערן, I'm not מקבל ער הערט נישט, איז דא אזוי, די אויגן קענסטו צומאכן גלייך. די אויערן, וויאזוי מאכסטו צו די אויערן? זאגט ער, אצבעו באזניו, זאל דער מענטש נעמען זיין פינגער, וואס איז שפיציג אזוי ווי א נאגל, און special, אזוי פארוואס געבויט געווארן ער זאל קענען אריינשטעקן אין די אויערן, אה! דהיינו דאמר רבי אלעזר, מפני מה אצבעותיו של אדם דומות ליתדות, פארוואס זענען די פינגערס פון א מענטש געגליכן צו נעגעלעך, שפיציג אזוי ארויף, וואס פשט ס'איז אזוי באשאפן געווארן אזוי נעגלעך? מאי טעמא, פארוואס עפעס? אילימא, אויב וועסטו זאגן דמחלקם פארוואס זענען זיי די פינגער זענען אפגעטיילט איינער פון צווייטן זענען נישט באהאפטן צוזאמען? איז די ענטפער, כל חדא וחדא למילתא עבידא. יעדע פינגער האט איר ארבעט פארוואס זי דארף באשאפן געווארן. דאמר מר, אזוי האט מען שוין געלערנט פאריגע וואך, זו קמיצה, די זו זרת, די קליינע פינגער טוט מען מעסטן די ברייט פון די חושן, זו קמיצה, פון דעם פינגער נעמט מען, די קליינע פינגער נעמט מען די קודם די קמיצה ביי מנחה, און זו אמה, די מיטלסטע פינגער מעסט מען א אייל פון דא ביז דא, טשעקט מען צו ס'איז א אמה. זו אצבע, די צווייטע פינגער פון די האנט נוצט די כהן ביים שפריצן די בלוט, דיי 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 אחת ואחת יא. זו אגודל, די דיקע פינגער נוצט מען ביים לייגן די אויל אויף די דיקע פינגער ביי טהרת מצורע. איז וואס די question? אלא מה שטעם משופות כסיידות? די שאלה איז פארוואס זענען די פינגער שפיציג ווי נעגל? איז די ענטפער שאם ישמע אדם דבר שאינו הגון, אויב א מענטש וועט הערן א זאך וואס פאסט נישט, יניח אצבעותיו באזניו זאל ער אריינלייגן זיינע פינגער אין די אויערן און זאל נישט הערן די זאכן. תנא דבי רבי ישמעאל, מ'האט געלערנט ביי רבי ישמעאל מפני מה אוזן כולה קשה, פארוואס די גאנצע אויער איז געבויט ווארן אויף א הארטע, ס'איז א הארטע ביין, ס'איז נישט קיין ביין but ס'איז פארהארטעוועט, נאר ס'איז דא איין חלק והאליה, די לעפל דא, רכה, דאס איז ווייך. וואלסט דאך געוואלט מיינען אז דאס איז געמאכט געווארן סתם וועגן אוירינגלעך? די ניין, ס'האט א אנדערע reason. שאם ישמע אדם דבר שאינו הגון, אז א מענטש הערט נישט א זאך, יכול א יכוף אליה לתוכה, זאל ער דעם לעפל פון אויער אריינבייגן אין אויער אריין, אופ, איך הער נישט. אריין קוועטשן, קלופ, ear plugs. תנו רבנן האבן די רבנן געלערנט, אל ישמיע אדם לאזניו דברים בטלים. א מענטש זאל נישט לאזן הערן זיינע אויערן דברים בטלים, מפני שהן נכוות תחילה לאברים, ווייל די אויערן זענען די ערשטע צו פילן די ברי פון די גיהנום. דאס מיינט צו זאגן, ווען א מענטש destroy ט זיך, ס'הייבט זיך אן מיט הערן עפעס wrong, ס'הייבט זיך אן מיט מקבל זיין לשון הרע, ס'הייבט זיך אן מיט הערן אנדערע זאכן, וואס דאס דאס brings down די person עד שאול תחתית. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, די זוהר האט מען שוין געלערנט אמאל א פרייטאג, און צום איבערלערנען נאכאמאל. אמר רבי אלעזר לאבוי, האט רבי אלעזר געזאגט פאר זיין טאטן, זוהר יתרו פרק ח' עמוד ב'. און די סיבה פארוואס מ'האט עס שוין געלערנט איז ווייל שבת לערנט מען אונז אייביג שבת'דיגע זוהר'ס. און ווי ווערט געברענגט דעם שבת, זכור את יום השבת לקדשו? דא אין די וואכעדיגע פרשה. איז במילא, ס'שטימט. so, אמר רבי אלעזר לאבוי, האט רבי אלעזר געזאגט פאר זיין טאטן רבי שמעון, אילן סעודתא היאך מתתקנן, וויאזוי איז מען מסדר די סעודות פון שבת? אמר ליה האט ער אים געזאגט אזוי, לילי דשבתא כתיב, ביינאכטיגע שבת שטייט והרכבתיך בעמסי ארץ, ביי בליליא מתברכא מטרוניתא וכולהו חקל תפוחין, דעמאלטס ווערט געבענטשט די מלכה, די מידת המלכות, און אלע די שדה תפוחים פון די אויבערשטער ווערן נהנה פון דעם, און מתברכא פתורא דבר נש, און די טיש פון א מענטש ווערט געבענטשט דעמאלטס, ונשמתיה תוספת, און די נשמה יתירה ווערט דעמאלטס פארמערט, וההוא ליליא חדוה דמטרוניתא הוה, און יענע נאכט איז א שמחה פאר די מלכה, ובעי בר נש למחדי בחדוותא, און א מענטש דארף זיך דארף זיך דערפרייען מיט א שמחה, און למיכל סעודתא דמטרוניתא און עסן די סעודה פון די מלכה. ויומא דשבתא, און די טאג פון שבת, בסעודתא תניינא ביים צווייטן סעודה כתיב שטייט אזוי, אז תתענג לה' על הוויה ודע, דאס איז שוין מרומז אויף די זייער אנפין, און דאס מיינט די הוויה איז די כוונה אויף די עתיק וואס איז העכער פון זייער, דהיא שעתא, ווען יענע צייט איז גליא עתיקא קדישא ווערט נתגלה עתיקא קדישא וואס אונז האבן שוין גערעדט וועגן דעם כמה פעמים, דאס איז אזוי ווי אברהם וכולי עלמא בחדוותא שלימה, און אלע עולמות פרייען זיך מיט אזא מין שמחה און מיט א גאנצקייט, וחדוותא דעתיקא עבדינן, און די שמחה פון עתיקא קדישא מאכט מען אונז צו סעודת דיליה היא ודאי, און דאס איז זיין סעודה. בסעודתא דתליתאה, דאס מיינט ביי שלש סעודות, די שבתא פון שבת, כתיב שטייט אזוי, והאכלתיך נחלת יעקב אביך, יעקב איז מרומז אויף תפארת, אויף זעיר אנפין, וואס אלע זעיר אנפין, אלע זעקס ספירות, איז encompassed מיט תפארת, דא איז סעודת זעיר אנפין, דארף בשלימותא די סעודה פון זעיר אנפין, וואס איז בשלימות, וכולהו שיתא יומין מהאי שלימא מתברכין, אלע זעקס טעג, אזוי ווי מיר האבן שוין גערעדט, אז די זעקס טעג זענען געגליכן צו די זעקס זעקס ספירות, די זעקס הייליגע ימים עילאים, וואס מיינט צו זאגן, חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד, די אלעס ווערן געבענטשט דורך דעם. און בעי בר נש למחדי בסעודתא, א מענטש דארף זיך זייער פרייען ביי זיין סעודה, ולאשלומי אילין סעודתא משלים זיין די אלע סעודות, דאינון סעודתא מהימנותא שלימתא, ווייל די סעודות זענען פון די גאנצע אמונה, די זרע קדושה לישראל, פון די אידישע קינדער פון כלל ישראל, דאי מהימנותא עילאה דא דלהון היא ודא לעמין, ווייל די אמונה איז געגעבן געווארן נאר פאר די אידישע קינדער נישט פאר די אומות, און בגין כך וועגן דעם שטייט אמר, זאגט ער קלאר, ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם, ס'איז געגעבן פאר די כלל ישראל, תא חזי קום און זע, בסעודתא אלין, ביי די סעודת אישתמודעין ישראל, דערקענט מען די אידן, דאינון בני מלכא זיי זענען בני מלכים, דאינון מהיכלא דמלכא זיי זענען פון דעם היכל פון די מלכה, דאינון בני הימנותא זיי זענען פון בני אמונה, דאס די דריי וואס יעצט אויסגערעכנט איז אויך פון די דריי סעודות, ביי יעדע סעודה דערקענט מען א אנדערע זאך, און מאן דפגם חד מחסידות מנין, און ווער ס'פוגם חלילה וחס אין איינע פון די סעודות, אחז פגימותא לעילא, ווייזט מען אים די פגם אויבן, די חסרון זעט מען אויבן. ואחזי גרמיה. מען ווייזט אין אים דלאו בני מלכא לא חלילה וחס, אז ער איז נישט פון די בני מלכים, דלאו בני היכל דמלכא היא, ער איז נישט פון די בני היכל, דלאו מזרע קדוש לישראל חס ושלום ער איז נישט פון די זרע קודש פון די אידישע קינדער, ויהבון עלי חומרא דתלת מילין, און מען געבט אים די דריי, די הארבקייט פון די דריי זאכן וואס ווערט געברענגט אין די גמרא, דינא דכהנים, חבלי משיח, און מלחמת גוג ומגוג, אזוי ווי ער שרייבט דא וכו'. ותא חזי, און קום זע בכולהו שאר זמנין וחגים, יעדע אלע אנדערע צייטן, עס קומט ימים טובים, עס קומט ראש חודש, בעי בר נש לחדויי, א מענטש דארף זיך טאקע פרייען, ולמחדי למסכני, און ער מוז אויך משמח זיין ארעמע לייט, ואיהו חדי בלחודוי, און טאמער ער פרייט זיך פון זיך אליינס, ולא יהב למסכני, און ער share ט נישט מיט קיין אנדערע, מיט קיין ארעמע לייט, עונשיה סגי, איז אויף דעם זיין עונש שטארק, דהא בלחודוי חדי, ולא יהב חדי לאחרים, ווייל ער איז selfish, ער פרייט זיך אליינס און ער נישט ער איז נישט משמח אנדערע. עלי כתיב ביי וועם שטייט וזרעתי פרש על בניכם פרש חגיכם, זעט מען דארט שטייט חג, ואי בשבת דחדא, טאמער שבת פרייט ער זיך אף על גב דלא יהיב לאחרי, כאטש ער געבט נישט פאר קיין אנדערע, לא יהבן עליה עונשא כשאר זימנים וחגים, העט ער נישט באקומען דעם מין עונש אזוי ווי ביי אנדערע מועדים וואס ער געבט פאר share ט נישט מיט קיין אנדערע, דכתיב פרש חגיכם, פרש חגיכם קומט ולא פרש שבתכם, מען רעדט נישט וועגן שבת דא כתיב חדשיכם און מועדיכם, שנאה נפשי ואילו שבת לא קאמר, ס'ווערט נישט דערמאנט שבת אין דעם פסוק, בגין כך כתיב, און אין דעם שטייט ביני ובין בני ישראל. ווייל שבת קודש איז דא די סעודות, ווען מען פריידט זיך מיט דיין שמחה, זענען מיר נישט מחויב, איז מען נישט מחויב משמח צו זיין אנדערע, פארוואס? ווייל ווען דער קעניג איז דא בין איך דארף איך נישט יעצט זיך אפגעבן מיט אנדערע. ווען דער מלך איז דא און אלע זאכן זענען דא, בין איך מוז איך זיין busy מיט דעם מלך און מיט אונזערע חברה, און מען דארף נישט זיין busy מיט קיין אנדערע. זאגט דער רמב ם הלכות קריאת שמע פרק א', הקורא קריאת שמע, דער וואס ליינט קריאת שמע, קומט עס מיט ברכות פארדעם און ברכות נאכדעם. מברך דארף מען בענטשן א ברכה לפניו ולאחריו, פון פארן די קריאת שמע און פון נאכן קריאת שמע. ביום, אין טאג ווען מען ליינט דעם טאג פון קריאת שמע פון טאג, מברך שתיים לפניו מאכט מען צוויי ברכות פון פארדעם, ואחת לאחריו און איין ברכה נאכדעם. ובלילה, אין די נאכטיגע קרישמע, מברך שתיים לפניו זאגט מען צוויי ברכות פארדעם, ושתיים לאחריו און צוויי ברכות נאכדעם. וועלכע ברכות רעדט מען פון דא? גייט מען יעצט קוקן סעיף ב'. ברכה ראשונה שלפניו ביום, די ערשטע ברכה פון פון פארדעם צופרי, איז יוצר אור ובורא חושך, און ברכה שניה די צווייטע ברכה איז אהבת עולם אהבתנו, ושלאחריו, און די נאכדעם איז אמת ויציב. די ברכה ראשונה שלפניו בלילה איז מעריב ערבים, און די צווייטע ברכה שניה לה איז אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת, און ברכה ראשונה שלאחריו, און די ערשטע ברכה נאך דעם קריאת שמע איז אמת ואמונה, און שניה, די צווייטע ברכה לה פאר איר איז השכיבנו. יעצט די question איז, ווען דו זאגסט ברכה איז ברוך אתה ה' און עס ענדיגט זיך מיט א ברכה, זאגט ער אזוי, ברכה ראשונה שלפניו, די ברכה פון פארדעם, די ערשטע, בין ביום ובלילה, פותח בה בברוך יא, הייבט מען אן מיט א ברוך, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, אדער ברוך השם יוצר אור וחושך, וחותך בה בברוך מען ענדיגט צו ברוך השם גואל ישראל, ברוך השם והמעריב ערבים, אדער ברוך השם וויאזוי זאגט מען דארטן ביי יוצר המאורות, יא. ושאר ברכותיו חותם בכל אחת מהם בברוך, ואינם פתיחה בברוך, עס איז נישט קיין פתיחה, מען ענדיגט נאר צו גואל ישראל מיט די אנדערע אבער מען נישט, עס איז נישט קיין פתיחה פון דעם. זאגט די הייליגע מוסר דאס איז חידה מלקט געווען המסתכל בנשים ליהנות מהם, אז איינער איז א creep און ער איז stuck, מסתכל ער איז stuck, ער plain ער קוקט נאך, וואס קוקסטו? רעותו רבה, ער טוט זיך נאר אליין שלעכטס, ווי עבירה גופא, ס'איז אליינס א עבירה, אפילו ער האט גארנישט געטון, נאר plain, בום, ער פארקלאצט, וואס איז מיט דיך? דכתיב ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, והעבירה היא בידו, וחוזר עליה בגלגול בעוף הנקרא רע, אזא איינער, basically וואס געשענט איז, אז ער מוז צוריק קומען אויף די וועלט, און ער מוז fix ן די רע, די אויגן, so ס'איז דא א חיה, א עוף, וואס ס'שטייט אז די עוף איז כאילו מזנה מיט די אויגן, און עס מיינט צו זאגן, דו ווילסט, דו ווילסט דאס, okay, מ'וועט דיך געבן דאס. האסטו דא א פייגעלע, דו גיי אריין דארטן טשיפ טשיפ, דא. וחוזר עליה בגלגול בעוף הנקרא רע שהוא מזנה בראיה, וזה שאמר ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, כי בעוון זה, דורך די עבירה אתם זונים בגלגול בראיה אחריהם של עיניכם המסתכלים עתה. וואס איז, מ'האט דיך עס געגעבן, מ'האט דיך געגעבן fully, וואס דו ווילסט, בדרך שלום זו עצה, מוליכין אותה. והמסתכל בנשים כסף גדול המורים האבן די גרויסע רבי'ס גרויסע צדיקים געשריבן רבינו יונה וואס איז געווען פון די גרעסטע פון די פוסקים האבן געשריבן שנקרא מומר לדבר אחד וכל אותן צורות שנהנית בראייתם די פראבלעם איז זאגט ער אז ווען א מענטש בלייבט stuck מיט די אלע צורות וואס ער זעט איז המלאך המוות מביאים בשעת פטירתו ומתלוצץ בו ער לאכט בשעת ווען א מענטש שטארבט זאגט האהאהא יא האהאהא קוק אן דאס האהאהא דו געדענקסט דאס האהאהא און ער און ער מאכט חוזק פון אים און ער שפעט אים אויס און ער זאגט אים that's all your life, that's boil down, דאס האסטו געטון דיין גאנצע לעבן. מען ווארט שוין מטמא נפשו, מען רעדט דאך שוין נישט פון דעם וואס ער איז מטמא זיין זעהל, און מען זעהט יובל השחתה, ער פארדארבט זיך אליינס, ער basically ער destroy ט זיך און ער איז corrupt זיין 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 soul. וגם כשמוליד ילד, און אויך די טאמער איז ער busy נאר טראכטן די מינע visions, און ער האט א קינד נאכדעם, יובל לחשוב באותן צורות, און ווען ער האט דעם קינד האט טראכט ער דעם אין צורות, וזה סגילה להיות נחשב נואף באשתו, אזא מין זאך ווערט שוין אנגערופן כאילו ער האט מזנה געווען מיט זיין ווייב, ווייל ער טראכט אפילו נישט, ער איז נישט focused אויף זיין ווייב, ער איז נישט געהעריג דא, ער דארף זיין געהעריג mindful, עס דארף זיין אין harmony איינער מיטן צווייטן, און ווען מען טראכט פון עפעס אנדערש ביסטו נישט געהעריג דא. ויצא מזה, און וואס געשענט דורך דעם איז, אז עס קומט ארויס ילדים אשר הם בהם כל מום, אז די ילדים זענען נישט הונדערט פראצענט okay, פריצי הדור הולכים אחרי עיניהם כמוהו כמוהם, אבל ישראל קדושים זאגט ער, זיך נאר, מ'רעדט דאך נישט פון זיי, מ'רעדט, אונז צו כלל ישראל זענען דאך אזוי הייליג, פארוואס? ווייל נוהגין באימה ויראת השם על פניהם, אונז זעמיר אייביג דא מיט א אה, מיט א, מיט א, מיט א אימה, מיט א יראת השם, צו האבן א מורא'דיגע, מיט א יראת השם על פניהם, השם עליהם יראה, מען קען זען די אייבערשטער, די שכינה רוהט אויף זיי, ויתברכו, און זיי ווערן געבענטשט, בזרע קודש למיניהם, זרע קודש, הייליגע קינדער, וצאצאיהם לעיניהם, און זייערע אייניקלעך אין זייערע אויגן לעשות רצון קוניהם, צו טון די רצון הבורא. ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ואמן.